脸上洗涤脸上洗涤后，脸上洗涤后，咕噜脸上洗涤后。脸上洗涤后，脸上洗涤后，脸上洗涤后。脸上洗涤后，脸上洗涤后，脸上洗涤后。脸上洗涤后，脸上洗涤后，脸上洗涤后。脸上洗涤后，脸上洗涤后。咕噜脸上洗涤后，哦，咕噜脸上洗涤后。脸上洗涤后，脸上洗涤后。脸上洗涤后，脸上洗涤后，脸上洗涤后。阿弥陀佛，Nitopo, Namo Buddhaya, selamat malam semuanya. 阿弥陀佛，世界各地的莲花童子们，大家 Selamat 早上 malam 好， kepada 平安 seluruh 晚 Padma 上吉 Kumara dari 祥。 seluruh 今 dunia. 天是2025 Malam 年 hari 的ini 20日 adalah 星 tanggal 期 20 Juni 五，我 tahun 是今天的 2025. 主持人莲花学 Saya 院 adalah 总讲 pembawa 从马来西亚 acara 吉隆 pada 坡。 malam hari ini, 我们今天依然 Linhua 会分 Chuin 别直 Chuca dari 播，大 Malaysia. 家可以在 Hari YouTube 这 ini 里选 kita 择华语 akan 频道、英语频道 mengikuti 及印 kelas 尼语频道。 perguruan tinggi daring Chenfo tahap 2.
Perguruan Tinggi Daring Sadana 今 Tantra 天我 Chenfo 们 tahap 的 2 英语翻译 yang 老师 bersamaan 莲 dengan 花老师是我 tiga 们 bahasa 的 itu bahasa 印尼方 Mandarin, 言有 bahasa 胡正 Inggris 师 dan 兄， dan 他在 bahasa 我 Indonesia. 风会太大，我这个会一直。好，不好意思，上次你开到声音了。好，等一下哈，我再看一下。OK，好，课程结束后呢，我们都会把三语视频 Dan 发在 di 我们生活中 kelas 全球网络同学 dan setelah 教 kelas 学 ini 频道 selesai, 的 YouTube。 hasil 大家到 rekaman 时 dari 候 kelas 可以在 malam 网 hari 看 ini 到 juga 全 akan 部 masuk 课 di 程的 dalam 直 YouTube 播。 sehingga 那 Anda 大家 dapat 呢也可以在 menonton 留言 ulang 区看一下 kembali 我们的这个 hasil YouTube rekaman 链接。 dari kelas pada malam hari 大 ini. 家麻烦请稍等一下。好的。 Bisa ada di 好， kolom 今天课 komentar 程结 dapat 束 link 后呢， untuk 依然 YouTube 也会请授课师 untuk 为大家做示意解答。 reka 无 ulang 论您是 dari 透过 Zoom、 kelas YouTube 或 Facebook 上课， Sadana 大 Tantra 家都可以 Chenfo 把 tahap 问题 2. 放在留言区，我们辅导员 Dan 会 apabila 统 Anda 一 memiliki 收集各 pertanyaan, 个平 silakan 台的问 Anda 题。 menulis 那 pertanyaan Anda di 就 kolom 待 komentar. 会呢，如果时 Nanti 间有 pada 限，无 saat 法 akhir 一 kelas 一 kita 回答， akan 我们也会安排 kita 在下一 akan 堂课为大家 ada 解答。 sesi 我 tanya 们非 jawab 常 dan kita 欢迎 akan 大家踊跃 mengundang 的去 Sangsi 参 untuk 与。 menjawab 那么大 pertanyaan 家 dari 等 Anda 一下， semua. 下个星期我们将停课一 Dan 周。 dan 7月4 pemberitahuan 日 minggu 将 depan 继 pada 续 tanggal 第三章 27 第二 Juni 节，介绍护摩调神 27 文 Juni 字 kita akan 公 libur 平意义 selama 和 1 意 kali 会，请大家记得留意 dan 全球网络 pada 同 minggu 修群 berikutnya 的通知， kita 准 akan 时上线 pada 授课。 4 Juli 那下 kita 个星 akan 期我们 kembali 的活动资讯呢，也会在全 memasuki 球网络 kelas 同修 pada 群 bagian 发布， kedua 请大 dari 家 Sadana 多 Api 加 Homa. 留意。那我这里呢，如果大家还没有进 Silakan 群 untuk 的， terus 也 update 是会 untuk 在这里 melihat 附一个 untuk 链 melihat 接，大家 pemberitahuan dari official 大 dari 家可 perguruan 以 tinggi 进 daring. 群。好，那我在这里呢也稍微打一个广告，在等待大家的进来的同时呢，打一个小小的广告，由真清会大马分会马密总大的青年团制作呈现，线上进线祝福及哈达，欢迎全球真佛弟子一起齐聚一心，一同线上进献哈达，诚心祝福及供养，以表 Dan saya 最 ingin 崇高的敬意。 memberitakan 那我们呢 satu 就要一起一心 memberi 祈 satu 请 iklan 圣 dulu 尊 yaitu 莲圣 dari 佛 True 体 Buddha 安康长寿自在 TBS 同 Show 宗 dari 法门。 Malaysia 那这个 membuat 线 satu 上 website yang berisi 进献哈达 yaitu 呢，它还有大约5天的 mempersembahkan 时间， harta 大 secara 家可以 online 多 kepada 多 Maha 的参 Guru. 加。这 Silakan 个呢，我也 untuk 是把 link 发 silakan 上来，然后我也 untuk 顺便为大家 untuk 做一个分享。大家知道 bersama-sama 怎 kita 么 mempersembahkan 去 harta 怎么 melalui 可以 website 去 ini 作 kita 为 dengan 这个 setulus 线 hati 上的 kita 进献哈达。 melakukan persembahan harta seperti yang ada di link di 好， kolom 大家 komentar. 可以看 Baik 到 di 这 gambar 个。 ini adalah 好，大 dalam 家可以看 website 到这个荧 dari 幕上，那大家进到这个链接呢，就会看到这个 persembahan 东 harta 西。 ini 然后这个页面是这样的，有中文、英文、印 ada 尼 3 bahasa 然后我们可以 Mandarin, 点 Inggris, 进 dan 中文， Indonesia. 然后就可以输入自己 Seperti yang 的 Anda contoh di sini adalah 号， contoh menggunakan bahasa 非常 Mandarin. 简单。然后放一个 Kemudian 国 ini 家， adalah yang pertama 然后开 isi 始。 nama Dharma Anda, Gunung 这 Tenggara. 里呢，我们可以一 Di 起在 sini 心中 pertama-tama 默念长寿佛心咒， dalam hati 嗡 menjapa 阿玛罗尼 mantra 朱恩 Buddha 提索哈， Amitayus 然后再按继续， Amarini 然后 Chuan 再 Tie 一起 Soha. 心中默 Kemudian 念 Anda 阿罗尼 pencet 心咒， selanjutnya 会在库鲁亚斯， mantra 再按继续， Dewi 然 Tara 后在 Putih 心中 dan 默念 pencet 真实 selanjutnya 佛 yaitu 的心 mantra 咒。 hati dari 嗡布隆 Gusti 索 Sawijaya 阿弥达 Bhagawati 达得索哈， yaitu 再继续， Trini Arya 然后 panjang 就 umur. 可以 Kemudian 线上祝福， Anda 然后 menuliskan 我们就可 ucapan 以 doa 分 Anda. 享我 Kemudian 们 kita 进献哈。 visualisasikan kita 是不是 mempersembahkan 非常有 harta. 意义？大家可以欢迎大家踊 Bukankah 跃 ini 的 begitu 去 bermakna? 参加我们这个 Silakan 线上 silakan 的 untuk 进 mengikuti 献哈达。那当 persembahan 然，这个 harta 线 secara 上 web 呢还有一个 online 工商 ini. 活动，大家可以参加。好，那 Dan 今 juga 天的 terdapat 分享 sang 呢，我就 hadana. 到这里。那今天呢，我也看一下还有哪一位上线。好，我们欢迎线上的所有的上师、教授 Baik, 师、 pada 法 malam 师、 hari 讲 ini 师、助 kita 教 akan 及世界各地 mengundang 的莲花 Acarya 同 Shi 学们。 Lien 如果 Ying 您方 untuk 便的 membawakan 话， kelas 可以 yaitu 开启您的镜头， bab 并在荧幕上 ketiga 记 yaitu 下您 mengenai 的 sadana 号、 api 莲 Homa. 花 Dan 模 hari 板， ini 这样 kita 我 akan 们 membahas 就 mengenai 能 keagungan 3 dan 个手 manfaat 势 dari 更有 sadana 互 api 动感。 Homa. 那我在这里呢，就先跟大家打个招呼。好，首先看到有辅导员莲花一才讲师，你好；还有莲花美芳 Jennifer 师姐，还有莲花 Kim 仙，
然后还有莲花颜良跟丽生，你好，还有看到莲花金花、莲花少敏师姐，看到莲花桂祥助教，你好，还有看到莲花秋娟助教，你 Selamat 好， malam 还有莲花小 seluruh 金， Padma Kumara 好，dari seluruh 欢迎莲花 dunia, 文秀，para 还 sang 有 si, 莲花做人 教授讲师、师、莲花孔明师姐，法师、我们欢迎花讲师等助木宝坛，教。还有华严雷藏寺的龙城助教、释莲追教授师，阿弥陀佛，还有莲花美萍师姐，还有释莲口法师， Kelas 阿弥 kita 陀 akan mulai 佛， pada pukul 7莲 waktu 花坚 Indonesia 琴 Barat. 师兄，莲花齐国，看一下。好，那我们距离上课时间呢还有大约1分钟。今天呢这一节课我们将一起学习第3章第1节 Pada malam hari 真 ini 佛 kita 护 akan 摩法的 belajar 殊胜 bersama-sama 之 mengenai 一。 bab 3今 yaitu 天 Bukan 的内 Sadhana 容 Api 非 Homa 常非常丰富，大家记得专心 dengan 聆听， topik 认真 yaitu 学习。那 keagungan 如果你 dan 在课程 manfaat 中 dari 有任何 Sadhana 的 Api 启发， Homa. 欢迎写下来， Apabila 分 Anda 享出 memiliki 来，也可以分 pertanyaan, 享到我们的 silakan WhatsApp 群组， tulis di kolom 或者 komentar 发 ataupun di 在 grup 社交媒体，让 WhatsApp. 更多人一起来参加我们的学习行列，或者是看重播也是可以。好，看一下留言区。好，好，现在时间是8点整。 Baik, sekarang sudah menunjukkan pukul 7 waktu Indonesia Barat. 一下，我再看一下。 Dan kelas 好的， kita 现 akan 在时 mulai. 间来到8点整，我们就把时间交给授课师，让我们一起来恭请释莲英上师为我们授 Mari kita 课。 sambut Acarya Shi Lien untuk mengajarkan kelas pada malam hari ini. 好，阿弥陀佛。 Amitofo. 首先敬礼，根 Mari 本 kita 尊 bersikap 成教 jalan. 师圣尊莲生佛， Sembah puja kepada Mahamula Acarya Lien Sen. 敬礼 Sembah 真佛宗 puja 传承 pada Guru 大日 Silsila 本 Buddha 佛言 Wairocana, 佛母阿弥陀佛， Buddha Locani, Buddha 莲花孔 Amitabha, 子莲生 Padma Kumara, dan Mahaguru Lien Sen. 敬礼金刚萨埵， Wajra Satwa, 火天 Bodhisattva, 神 Dewa Agni, 师尊师母，还有 Maha 会 Guru-Guru 长、 Dara, 处长、各位上 Acarya 师、 Ketua, para Acarya, 教授师、法师、讲师、助 Dharmacarya 教， Biksu, para 还有法 pandita, 堂代表，大家晚上好， dan 晚上吉 seluruh 祥。 umat semuanya, selamat malam semuanya. Amitofo. 有听到我的声音吗 ？OK 吗？好像有一点 lag。好，今天这个背景出了一点问题，请大家包涵，所以背景是法华堂的背景下一次看看能不能改善。那么我们直接进入主题，看到那 Baik, 个 kita akan 讲 masuki topik pada malam hari 题 ini. 的第1页。哦，这个是第1页吗？不好意思。是的，是的，好。那么在分享这个第3章第1节，这个主题叫做护魔法的 Pada 殊胜以 topik 及 malam hari 利 ini 益 yaitu 之前， mengenai 我想 keagungan dan 先 manfaat dari sadhana api homa. 询问一下大家 Sebelumnya, 的 saya ingin bertanya 想 kepada 法。 semuanya 我相信很多 mengenai 人 pendapat 对 Anda. 这一堂 Saya 课 yakin 都有 banyak 很大 yang 的期待跟憧憬，但 banyak 是 yang 出 menanti-nantikan 发 kelas 心是 malam 什么， hari 每个 ini. 人是不一样的。我想多数 Namun, 人被这 apa 堂课 niatan 吸 awal 引 Anda 的原 pasti 因是因为 berbeda-beda. 觉 Mengapa 得 Anda mengikuti 护 kelas hari 魔是一 ini? 个很隆重、 Apakah Anda 很 merasa 殊胜的一个 api 仪 homa 轨？ itu begitu 大家 adalah 往往 suatu 会 ritual yang begitu 有一个 agung 门 dan 槛，护魔的 luar 手印， biasa? 还有这 Bagaimana 个 cara 佛 menyusun 像 api homa, 这些东 membentuk 西给吸 mudra, 引。 visualisasi 然 api, 而，在 semua 透 ini 过这 sangat 堂 begitu 课的 menarik 讲解之后， perhatian. 我希望大家从 Saya 这个护魔 berharapkan 法 setelah 的 kita belajar 根源， dari kelas 还 ini 有 hari 里 ini, 面殊胜的法义， kita belajar 以 mengenai 及护魔 sumber 法要 muasal 教导我 dari 们真正 api homa, 透 makna 过这 sejati 个 dari 仪 api 轨这 homa 门修行走向解 secara 脱大道， ritual. 这才是我们真正应该要 Semoga 把你的 kita semua 心 dapat 神放 mengerti 进去的一个重点，也就是希望 dan 大 memahami 家 makna sejatinya. 不要 Dan 这 saya 个 harapkan 好像被一些外在的这种 jangan 形式给 hanya 迷惑掉了，
这个就不 terkait 好，因 terpaut 为 oleh 在 dari 上 hal 课 yang 前 luar 我有 saja. 听过一些 Karena 传 sebelum 说，比如说 kelas 有 ini 人 baik 说 yang mengatakan, 护魔 saya 比 mendengar 水 dari 更 baik 出 yang 神 omongan, 护 ada yang 魔比 mengatakan 水 api 更出 Homa 神。 lebih agung 比较 daripada 来比较 argam 去。 puja atau 其实 puja 上完这堂 air, 课你就知道， lebih 护魔 menarik. 法 Namun 每一个仪轨 setelah Anda 都 mendengar 有 kelas 它的 ini, Anda 正 akan 面 merasa, 奥秘 Anda 所 akan 在。我希望大 mengetahui 家 bahwa sebenarnya 能够一 masing-masing 起来 memiliki 学习。 keagungan tersendiri. Jadi 第 jangan 一， memiliki kesalahpahaman. Baik, untuk slide pertama, 在这个师尊传授护魔法的 Maha Guru 这个 mentransmisikan 过 sadana 程 api 当中， Homa. 还有包含大家 Selama 现在看得到的 mentransmisikan 影 sadana 片， api 会发现 Homa 师尊 ini, 有提到一段，这 Maha 个 Guru 护魔 ada 法 membahas 其实 mengenai 不是一个普通的法门，而是非 sadana api 常 Homa 高等的 bukanlah 法门。 sadana yang biasa, bukan 在 sadana yang 藏密 begitu tinggi. 在 Dalam 中密 sadana tantra 中密 Tibet, 藏 tantra 密 Tiongkok, 还有东密， tantra Tang, 包含现在的 bahkan 真佛 termasuk 宗， tantra 其实要 Chen 学习 Fozong, 护魔法，它 untuk 都需要 bersadana 有 api 一定的 Homa 基础，尤 harus 其是 memiliki 在 suatu dasar yang 东密 kuat, 当中， terutama 在 di dalam 东密 sadana 真言 tantra 宗当 Timur. 中，你必须 Dalam 要 tantra 先 Timur 修 atau Singon, 所 Anda 谓的 perlu 18道，也 Anda 就是 perlu 18 untuk 会。 menekuni 什么叫做 18 yoga 18 atau 会？ 18我觉得大 mandala 家看到 yoga. 这个 Apa itu 18这个名 yoga? 词都已经晃 Apa 神 yang 了， dimaksud 18 不 yoga 晓得他到底 ini? 在讲什么。我用比较 Apa yang 简单 dimaksud 的 ini? 语言来跟 Secara 大家分 simpel 享。 saya akan 18 jelaskan 会的出处是来自 18 于 mandala 大 yoga 家也 yaitu 会分 adalah 享的《金刚顶经》当中的 berasal dari 18 Wajrasekara 个 Tantra Wajrasekara 真 Sutra 的 dari 曼 Buddha 陀罗， Vairocana 也 yang 就是 berisi dari 18个本 18 尊曼陀 mandala 罗的学 yidam, 习方法，也就是 yaitu sadana 18个 18 仪轨。 mandala yidam, 那 18 ritu 仪 sadana. 轨其实有很多 Dan 从 ritu 佛、 sadananya 菩萨、金刚护 banyak, 法 yaitu 到 berasal 众 dari 星诸天 Buddha, 都包 Bodhisattva, 含在里面。 Dharmapala, 我举几个例 Dakini, 子， semuanya termasuk di dalamnya. Seperti contoh, 像降山寺曼陀罗、金刚 seperti 宝冠曼 mandala 陀罗、 Trailokya 护世 Wijaya, 瑜伽曼陀罗等 sama 等，有非常多的 Mantabhadra 尊尊的 Yoga, 曼陀罗。那 mandala 为什么要 yoga, 先修 dan 魔 baik 法呢？ mandala 要 lainnya. 先修18会、 Mengapa perlu 18道 menekuni 的 18 用意 mandala yoga 是 ini? 在于教导 Adalah 行者在 untuk 修习护魔 mengajari 法 sadaka 之 pada 前， saat menekuni 必须 sadana 要 api 对 Homa, Anda 这 perlu 本尊法的仪轨有非常纯熟的基础，也就是换句话说， untuk 你 sangat 在修习 memahami 护魔 segala 的时候， sadana 理论上 adinata. 你就要以本尊身、本尊口以及本尊的意念在行使这个护魔法。你已经不是 Dikarenakan 一 selama 个 Anda melakukan sadana 凡 api 夫在 Homa, 行 Anda 这 perlu 个护魔法， menyatukan 所以东密 pikiran, 对 ucapan, dan 于 perbuatan 做 Anda 护魔是有很 pada 大的 saat 要求。 melakukan api Homa 因为 ini. Ini 修习 adalah salah satu 18 syarat 会 utama 后， dalam sadana api 紧 Homa. 接着讲义上大家也可以看得到，你必须要 Di 学 dalam 修 materi 习 juga 太 tertulis, 场界念诵法、 kemudian 金 juga 刚界 perlu 念诵 menekuni 法这 sadana 2部曼陀 Garbha 罗 Datu 的 dan 念诵 sadana 法， Wajra Datu 作为这个基础，你才能 sebagai 够再进一 dasar, 步修学。 baru 那么 Anda 什么叫做 dapat 太场界 menekuni 念诵法以及金 sadana 刚 api 界 Homa. 念诵法？ Apa 这 itu 个 sadana 这一 Garbha 张 Datu dan PPT sadana 的 Wajra 右侧 Datu 有这个小图，大 di 家可以 sebelah 参考一下。 kanan di 我 sini 也是简单 tertulis 跟大家讲， ada 所谓 gambarnya. 胎场界的念诵法里面， Sadana 你 Garbha 必 Datu 须要 yaitu 有 adalah 以下几项的深入的学习。第一个， Anda perlu 月轮观， belajar lebih dalam ini, 日 yaitu 轮观 adalah 本 visualisasi 尊 cakra 的种 Chandra, 子智， cakra Surya, 汉字的观 Bijaksara 想， Adinata, 每一个 Bijaksara 从这个我们说的 Sasakerta. 3段法身，本尊的 Visualisasi 种子 tiga 智， tahap, 本尊的莲花，然后它的各 visualisasi 种三 teratai 面型的曼 Adinata 陀罗、图像 segala 型的曼陀罗、 mandala, 大曼陀罗，你都必须要能 Maha 够 Mandala. 仔细的观修清 Anda 楚。 perlu 而且在 visualisasikan dengan 胎 begitu 场界 jelas 念 dan 诵法 detail. 的这个仪轨当中 Inilah 记 di 载， dalam Sadana 字 Garbha 字 Datu 句句 tertulis 清晰，顺逆无碍。什么叫顺逆无碍？也就是正 segala 的写、义的 segala 写， kata-kata 不管 perlu 怎么 jelas. 样的，从什么角度讲，你都可以在刹那之间，你都可以把它观想的清楚。 Ya, 而 dan 且 juga Anda 要 perlu visualisasikan dengan 修 jelas. 习这个本尊法的 Dan 本 ketika 体， Anda menekuni 你 sadana 跟它有 adinata, 起定的 adinata 相 ada 应性， adinata 还要 yang 有发菩提 terkait, 心，最后身同本 Anda 尊， mesti mengembangkan 身 body 心清 cita 净，这才叫做有 dan juga 胎场界 menyucikan 念诵法的基础。你 pikiran 修完 Anda. 胎场 Ini 界念诵 adalah 法，第 dasar 二 dari 个 sadana 还 Garbha 有 Datu. 金刚界 Kemudian 念诵法的基 selanjutnya 础。什么 adalah 叫金刚 sadana 界念诵 Wajra 法？ Datu. 以前在 Apa 日 itu 常 sadar 告示 penjapan 曼陀 Wajra 罗的时候， Datu? 师尊有提过， Di dalam 这 risalah 个 Agung 叫 Tahapan 念 Jalan 诵 Tantra, yang Maha 其 Guru 实是很 pernah 重要的。有 membahas 4种念诵法，
Terdapat 4 念诵， jenis 也就是我们 penjapan, 平常在 yaitu 诵咒的 penjapan secara suara, 长咒、短 penjapan 咒， mantra, 每一个本尊的长咒、短咒、 tiap mantra dari 行咒， A- 还有发遣咒、分 Adinata, 母咒， 还有它的种种结魔作用的 mantra 咒，你 santan 都 dan 要 mantra 能够 Grodam, 如实的念诵，而且字字句 semuanya 句 Anda 是 harus 清楚的， japa 而且最 dan 重 Anda 要的 japa 是， dengan 你 jelas. 发的 Yang 音 terpenting 要是 adalah 传承咒语， suara yang 也就是你的 Anda 本 yang 尊上 japa 次 adalah 传授给你什么 suara 念， adalah 你就要念 suara 出来。 dari 这是第一个 penjapaan 音声 dari 念诵。 pelafalan 第二个 silsilah. 金刚念 Dan yang 诵， kedua adalah 齿轮 penjapaan 念 wajrah, yaitu 口 adalah 念， 但 lidah 是 dan 不出 bibir 声音，这个叫 tertutup. 金刚 Anda 念诵。 membaca namun 第 Anda 三个阶 tidak keluar 段， suara. Yang 三 ketiga 密 adalah 定念诵。你在念咒的时候， penjapaan 不是只 samadhi. 是念 Kemudian 咒， saat Anda 你要 menjapa 观想 mantra, 这个本尊 Anda 从子至彼， visualisasikan 在 bijaksana 月 dari 亮当中 Adinata 旋转放 berada 光， di cakra 依 chandra 照 dan 你要 berputar 设 dan 法的 memancarkan 席座的 cahaya. 怀珠做白光、红光、黄光、蓝光，也就 Anda 是主咒 visualisasikan 怀 sesuai 珠的 dengan 变 catur 化及方 karman, 向。接下来第 transformasi 四 catur 种阶段 karman. 真实念 Kemudian 诵， keempat, 也就是你 yaitu adalah 所有 penjapaan 四 sejati, 部行 yaitu 部、瑜 adalah 伽部的种种 segala 种 dari 的 Kriya 念 Tantra, 诵 Charya 法跟 Tantra, 中 dan 观 Yoga 修理 Tantra, 会 segala 全部 sadhana 融会贯通 Adinata, 在一起。 visualisasi 你在念诵的 disatukan. 时候，就等于 Pada 你 saat 的 Anda 本尊在 japa, 念诵， penjapaan 这样 adalah 叫做真实念 yaitu 诵。 sama dengan Adinata 所以讲到 menjapa. 这里，简单 Sehingga 来 di 讲， sini 为什么 yang 要 dimaksud 修 adalah 18 mengapa 会，再修胎教 perlu 成金 menekuni 刚经念 18 yoga, 诵？ kemudian sadhana Bharatu 照 dan 金 sadhana 刚论述 Wajra 跟 Dato. 大日经讲的，你要修护 Berdasarkan dari 魔法 Wajra 之前， Sikarata 你 Sutra, 必须要有 sebelum 一地 menekuni 菩 sadhana 萨的 api 地位， homa, 二地 Anda 菩萨的地 memiliki 位，甚至三地菩萨以上的果 harus 位， memiliki 你才会 tingkatan 修 bodhisattva 得 bumi 这个 satu 大法。 kedua. 这是最严谨 Satu 的 dan 角度。 kedua, 所以 ini 讲 baru 到这 Anda 里，我想 dapat 要先跟大家 dapat 讲， menekuni sadhana api 我们 homa. 根本上是真的是很慈悲。以 Di 前也 sini 分 saya ingin 享过， mengatakan 在 Maha 藏 Guru 密来 begitu 讲， belas 你要 asih 接触 di 到 dalam 如来 sadhana 佛 tantra 菩萨 Tibet. 法，接触到上师下 Anda 法， untuk 都是非常不得了的事 untuk 情。 dapat 在 berkontak 真佛 dengan 种， sadhana 你 guru 刚皈 yoga, 依， catur 受 prayoga 了 itu 金 begitu 刚萨 sulit. 埵灌顶，受了 Namun 大日如来的灌顶， dalam kitab Sen 然后呢， Pocong kita 各 menekuni 有钱有 sadhana 闲，就 dapat 出来 menerima 跟我们来 abhiseka 度， sadhana guru 打造 yoga, 一个就 sadhana 这样 catur 修。 prayoga, 你以为 kemudian 很 kita 容易， tekuni sesuai dengan 其 rata 实这个是我 ritual. 们的福分，而且 Ini 里面 Anda 还有 anggap 很多的 Anda 很 anggap 多 ini 的 adalah 秘 gampang, 密的 namun 口 ini 诀，还 adalah 有 begitu 严 berkah 谨的仪轨，其 terbesar 实是我 kita. 们需要注意的。 Di sini 所以我希 terdapat 望 banyak 呢， rahasia di 一 dalamnya. 样，就跟 Semoga 刚刚最 sehingga 开 saya 始讲的， harapkan seperti yang 这个 saya 护魔 sampaikan di 法， awal, 它看 sadhana 似 api 非常 homa 的 seperti 这个 terlihatnya 它的台叫 begitu 做奇花，就是感觉起来非常好看，非常的庄重， begitu 用 mewah, 现代 begitu 话讲，它 agung, 很有仪式感。越有仪式感的东西， begitu 会越 memiliki 让这 ritualistis. 个目眩神移，你就很想跳进去。但是在 Anda 跳进去 ingin 修 untuk 法的时 langsung 候，必须要搞清楚这个 mengikuti 修 sadhana 法的本 ini, 质，还 menekuni 有它 sadhana 每一 ini. 栋仪轨 Namun 背后所 sebelumnya 要求你的这些条件， Anda 你 harus 发现 mengetahui 你 apa 如果不 persyaratan 具 dari 备这些 sebelum 东西，其实会 menekuni 有疑惑， sadhana 会有障碍， ini. 会有遮障的。这是上这一门课之前，大家必须要有的一个最基本的认 Inilah 知。 inilah 那 pengetahuan 么 dasar yang perlu Anda ketahui 我 sebelum 们 kita 讲一 memasuki 跳下一 pelajaran 个。 pada malam hari ini. Baik, selanjutnya 在 adalah 这个介绍火天神 ini 教 adalah 育组是 perkenalan 安 mengenai 排 Dewa 在 Agni, 最 Dewa 后的一 Api, 堂课，就是介绍火天神以及观这个护魔火的火 yaitu 象。那么 sebenarnya 我觉 akan 得 dimasuk pada 这个修护 pelajaran 魔 tahap 的 terakhir 最 Dewa 重要的 Agni 一个 dan 本尊， visualisasi 除 api. 了每一 Namun 个 saya 修持的 merasa 本尊以 Dewa 外， Agni ini 最重要 adalah 它是 dewa 靠 yang paling 火 penting. 来传达 Dikarenakan 所有 kita 的 melakukan sadhana api 传 homa, 达所 kita 有的 melalui 所 Dewa 以 Agni 在第一堂课 untuk 就先跟大 menyampaikan 家 segala 介绍 persembahan dan 火 doa. 天神。那么 Sehingga di awal saya 去 ingin 翻阅所 memperkenalkan 有 Dewa 师尊的 Agni. 文集与开示，会发现，其实师 Setelah 尊 melihat dari segala 跟 ceramah dan 密 buku dari 教 Maha Guru, 的所有的天部有非常非 segala 常 dewata 大的 dalam 因缘。 tantra 像 memiliki 师尊的儿 nidana 子 yang 女 begitu 儿佛 besar 心、师姐、 dengan 佛齐、师 Maha 兄， Guru, 都是第四天的公主跟王子 seperti 来 anak 下 dari 降 Maha 人 Guru 间的。在 merupakan 这个 pangeran, 琉璃 merupakan 湖之 putri 夜，师 dari 尊 Dewa Indra. 下生莲花童子下生以前，去了好多个地方。本尊的净土不说，他下降到哪里？下降到第四天。原来天部跟师尊
生的因缘这么深。 Sehingga 再是 nidana 因为 dari 弘法 alam 的过 dewa 程当中，我们 dengan 也知道， dengan 诸 Maha 如 Guru 天 itu 子 memiliki 或是 nidana 天 begitu 神 dalam. 活佛的，也因为这个 Sehingga kita 缘 bisa 故，诸 ketahui 如 bahwa 天女 para 护持 dewa 真佛种， mendukung Maha 修 Guru, 持真佛密 mendukung 法 Chen 的 Pocong, 行 dan 者。 mendukung 所以 kita 我们 semua 可以 untuk 知道，师尊除了 menekuni 跟 sadhana 第四天有 Chen 缘以外， Pocong. 在所有的书中，
他救泰国的水 Sehingga 灾， kita 救 bisa 了 tahu 远地 bahwa 方的火灾， Maha Guru 其 memiliki 实 ikatan 奉 nih 神 dan yang 火 dalam 天 dengan 神、 Dewa Indra. 水天神、天龙八部、监牢地神，种种种种说之不尽的天部的诸尊。所以我们必须要有一个思想， Sehingga Maha 就是 Guru pun 非常 begitu 的敬重 sangat 天龙八 menghormati 部 para 这些 dewata 神神。 ini, para dewata, 那么 sehingga 密 kita 教里 sendiri 面 pun 最 harus 主要的 menghormati para 十 dewata 二 ini. 天， 十二天 Dalam 等一下 Tantra Enah 后 yaitu 面会 ada 有曼陀罗篇， 12 在 dewa. 12天当中，跟护摩 Di 最有 dalam 关的就 12 是 dewa. 火天。火 Dalam 天有几个名字， 12 dewa 叫 terdapat 火 dewa 仙， Agni yang begitu berkaitan 火的 dengan 仙人，或者叫 sadana 火 api 光 Homa, 尊，或者叫火神，或者是 dewa 火 Agni 天 atau 神。 dewa api. 它的梵语叫阿基尼，阿基尼，阿基尼其实就是 Dengan 火 bahasa 的意思。 Sanskerta yaitu 那么这个 Agni yang 神 berarti 出 api, 自于印度的印度教，印度 yang 教 berasal dari 里 dewa 面呢 dari 有所谓 agama 的 Hindu. 吠陀三神、吠陀经、吠陀三神里面的火神、风神、日神称为吠陀三神，所以这么早的印度教就遵从这三神，所以护摩的 Dalam agama 起 Hindu 源 dari 就 awal 是来 sudah 自于印度教。 menghormati dewa Agni, 那 dewa 佛教一 angin, 开始是没 dan 有 dewa 这 gunung. 个做护摩的习惯，但是因为释迦牟尼佛有两个大弟子，第一个是目犍连，第二个就是舍利佛， Pada zaman Sang 他们 Buddha 是从 sebenarnya 印 tidak 度 tidak 教 begitu 本来是仰 menekuni 印度 sadana 教， api 后 Homa. 来受佛陀的感化 Namun 皈依 pada 佛教， saat 所以他 zaman 们还有 Sang 学 Buddha 这个 terdapat 火 murid Sang 神的 Buddha. 习惯。释迦牟尼佛不是 Dikarenakan 拜 dari 火， murid Sang 是 Buddha pada 死者 awalnya 拜火，因为他们一开始的 adalah 拜火 agama 做火 Hindu. 供的 Sebenarnya 最 pada 原 awalnya 本的 Buddha 目的 Sakyamuni 只是 tidak 为了祭 mendukung 天， puja 而且 api. 有邪 Karena 祭， 比 karena 如说他烧 tujuannya 整块 hanya 羊、 untuk 整块 berpujana 猪 kepada dewa, 整块 bahkan 牛，只是做了祭天。 bahkan melakukan 释迦牟尼佛反 pujana 对的 dengan 原因是 menggunakan kurban. 你只求人间的福报，并不是解脱。 Dikarenakan Buddha 所以 Sakyamuni 释迦牟尼 menentang 佛 hal ini 并不 sebenarnya 是 karena 为 Anda 了反对 karena 佛法， beliau 因为他 merasa 是有 Anda 因 hanya 缘的，是因为 memohon 当 harapan 初 secara 印度教的 duniawi, 人 doa 不懂得， duniawi. 第一个不懂得超度，第二个他只求 Dikarenakan 人间的 pada 福报， zaman 还是 dulu 会一直在这个人间轮回，所以他 tidak 反 mengetahui apa 对 itu 学 penyeberangan 佛 sih 后， dan juga 但是 hanya 后来释迦 melakukan 牟尼佛 harapan untuk 为了 duniawi. 教化众 Kemudian 生，毕竟 Buddha 超度是 Sakyamuni 佛法， Muni 他说你可以 menyelamatkan 做， insan 但是要把这个护 dan 摩 akhirnya 的内涵及意义提升到另 mengatakan 外一个境 bahwa 界，也就是修后来的 sadana api 梵摩 Homa 合一， dijadikan dalam 你自 level 己 yang lainnya 跟 yaitu 火还有修习 Anda dan 这个 api 护摩的 menjadi 本尊， satu, 你必须要把你的灵性合在 yaitu 一起， api, 而且还要发菩提 Sadaka, dan 心 juga 广 Adinata 度 dari 众 api 生。 Homa menjadi 这 satu. 个是释 Dan 迦 juga 牟尼 Anda harus 佛最后的 berbodhicitta 教诲， dalam 所以释迦牟尼佛 menyelamatkan 后 baik 来 insan. 是承认 Sehingga Buddha 护摩火供， Sakyamuni 而且还称赞 mengakui 护摩 sadana 会 api 得 Homa 到 ini. 诸天的护持， Dan 这 juga 是一个对最早的 mengakui 缘起。 bahwa dengan menekuni sadana 那 api 么 Homa dapat 这 mendapat 个法 dukungan 华 dari para 宫， dewa. 这里我给大家，大家可以看一下这个照片上的火天神，但是法华堂有一尊火天神，我举起来给大家看一下。哎，好， Dan biar saya ada satu rupang Dewa Agni. Nah, saya ambil, saya akan kasih perlihatkan kepada semuanya. Beginilah 那么照 Dewa 师 Agni 尊讲起来，在《金刚经》 berdasarkan 它有一个形象，开场 di 经 dalam 也有一个形象。那基本上它背 berdasarkan 后 dari 的 Maha 人 Guru 是 dalam 骑着青色的羊，身体是红色的，它的法器 dalam 有 Wajradhatu dan 青色 Gadwadhatu 的种 memiliki 子， wujud masing-masing. 还有这个三角形的火焰。 Dan ini adalah salah satu 密 yaitu 教里 cakra 面 bentuk 图 segitiga 形是有代表的。 api. 大家有修过观音身坛城吗？观音身坛 Apakah 城 Anda pernah 观音 menekuni 说密 sadana 密 mandala 轮是火，就是要观 Avalokiteshvara? 想三角形的火，所以密教里面三角形就是 Di 代 salah 表 satunya yaitu 这个火 adalah 天神的 ada 法器， visualisasi 它有一 bentuk 个 segitiga 火 yang 的 berarti 铁三角， api 象征它是火天神。所以大家那 yang 个形象 berandakan 可以 dari 看一下。 Dewa Agni. 那么师尊讲过， Maha 火 Guru pernah 天在 mengatakan 密教12天的 Dewa 曼陀罗 Agni 当中，它 di 在 dalam 东南角 12东南角。当 di 火 dalam 天快 mandala 死的时候，会 berada 有两种 di 利益。每一个人身 di 上 sisi 存在的 tenggara. 能够有生命、有最重要的一个东西，叫做呼吸，也就是风。还有第二个东西就是温度，这两个东西让人的生命能够一直流转不停。火天 Dalam 欢喜 kehidupan 的时 manusia 候， memiliki dua hal yang 你的 ada 身 hal yang 体的 penting 热 yaitu 情 adalah nafas dan 随 api 着 atau 火箭， suhu. 也就是它是瞬时的，冬暖夏凉。
冬暖夏凉，就是该热的时候你的身体热，该冷的时候你的身体会感觉到Itu舒 ketika 服。suhu Anda harus 第二个 panas, 逆时节，也 suhu 就 tubuh 是 Anda harus 冬 panas 夏天的时候 sesuai 太 dengan 过热， suhu, 整个外在的环境，以前十几20 disesuaikan 年 dengan 前 tubuh 曾 Anda. 经师尊有讲过，太阳太靠近地球了，太热了，把地球烤焦了，这个就是逆了时节。所以当火天欢喜的时候，一切都是风调雨顺。然而，当有逆火 Ketika 天的 Dewa 时候，Agni 人 bersukacita 的身体 semuanya 会飞 makmur 时增减， sentosa. 温度会飞时增减，也就是你在应该得到热的时候，你没有得到热；不应该得到热的时候，你产生了燥热，由燥热产生出很多种种的疾病，这个就是火 Namun 天不 apabila 开心的时候。第二个 apabila 就 berkebalikan 会 yaitu 有森 Dewa 林大火， Agni tidak 会有很 bersukacita, 多的火灾。 tubuh Anda 在 harusnya 很多 panas 的 malah 这 tidak 种 panas 火 atau suhu tidak 火 sesuai 乱 dengan 放的 tubuh 这种 Anda. 灾障，这个就是火天 Dan 不 juga 开心的时 dan 候。 juga terdapat Dewa 这 Agni 边 bila 提到一 tidak 个重要的概念， bersukacita 不 akan 刀 muncul 不是火 bencana. 天开心或火天不开心，而是在密教里面的思想当 Di 中， sini di 天 sini yang 神 dimaksud 是有 adalah 喜好的，天神是有 dalam 脾 tantra 气的。 yaitu adalah 所以 dewa 师尊有讲 memiliki 过一句话，密教里面 emosi, 在修供养， masih memiliki 供 perasaan. 佛、供菩萨， Dalam 也要 tantrayana 供你自 persembahan 己 kepada 喜欢的东 para 西。 Buddha 你喜欢什 Bodhisattva 么 yaitu 供 Anda 什么， persembahkan 供什么， sesuatu yang 佛 Anda 菩萨不会 sukai 怪 kepada 罪， para Buddha 因为那全部 Bodhisattva. 是你的发心。 Buddha 然而 Bodhisattva tidak 这个 akan 供天部的 meras, 诸尊， akan 供这个 menerima 一级 segala 天， persembahan yang Anda 供这 sukai. 个欲界天的 Namun bila 神 Anda persembahkan 与 kepada 上品 dewa, 会有 terutama 他喜 dewa 好 masih 的， dalam alam nafsu, 所以就建 Anda 议 harus 密 sesuaikan 教 dengan 告 yang 诉 mereka 大家， sukai. 世尊在他的文章 Maha 当中 Guru 一 dalam 百三十六册第 dalam 11篇有 bukunya 提到，我们密 tertulis 教修护魔，第一个你要招 Sadhana 请 Api 火天 Homa 神 yang 以 pertama 外， adalah 你必 adalah 须要拿他喜 Anda 欢的 undang 贡 Dewa 品。 Api. 什么贡品？ Kemudian Anda 这个 harus 大家都知道， persembahkan 第 persembahan 一 yang 个就是 dia 黑 sukai, 芝麻， yaitu 第二个就是 adalah 白 wijen 芝麻， hitam, yang 这 kedua adalah 两 wijen 样 putih. 东西是必备。 Kedua, 还有 kedua 一个 hal 重 ini, 点， benda ini yang paling penting. 不是只有开头供，结尾也要供。 Dan 在 juga 有一 tidak 篇 hanya di 火 awal 天的启迪 dipersembahkan, 当 namun 中， juga di 师尊 akhir 跟 juga 火 Anda 天的对话， persembahkan. 火天神告诉卢师尊，密 Maha 教里 Guru 面 pernah 修供养， berbincang pada Dewa 真 Agni. 佛 Dewa 宗 Agni 只是 berkata 全世 kepada 界数一数二，远 Maha 胜 Guru. 过于藏密及东密，因为卢师尊教导的护摩法是世 Jadi 界 kan, 第一拿 dan 督 Dewa 法， Agni mengatakan pada 很 Maha Guru 多 bahwa 真佛 Chen 宗 Fo 的 Chung 寺坛 kita 会都 sadhana 在 api 修护， Homa 这是非常好的。 itu sudah 所以火 melampaui 天 dari 借着 segala 这个机 tadana 缘 tantra 告诉卢 Tibet 师尊， ataupun tantra 供 lainnya. 养火天神有两样贡品，第一个就是白芝麻，第二个 Sehingga 就是黑芝 kita 麻。 ketahui bahwa 还有一个 persembahan 重点， kepada Dewa Agni yaitu 在 adalah 点 wijen hitam dan 火 wijen 之 putih. 后 Dan 供， pada saat Anda telah 在 menyalakan 你 api, 结束之后供， dan juga pada 在 saat 火 Anda 天神的前 selesai 后之 homa, 中， Anda 你可以 awal dan 供这 akhir 个 Anda harus 修 persembahkan 法的 wijen 本 hitam 尊， dan 还有本 wijen 尊的眷属以 putih. 及一切的眷属无数次，但是前后要有一个承先启后的开头跟结尾，这个是火天 Sehingga 神 Anda 交代 memiliki 的， awal 所以必须 dan 让大家 akhir, 知道，这个是很重要的事情。 yaitu persembahan 那 khusus 么 kepada Aida 师尊 Dinata 在 serta 第 kerabatnya. 131册第10篇当中有提到火天 Dan 神的手印， juga 我们可以看一下这 mudra 个 dari 下 mudra 一页的讲 dari 义， Dewa Agni. 在好这一页第131册操作的怪谈第10篇阴阳引擎当中，师尊讲火 Maha 天 Guru 印 mengatakan mudra dari Dewa 就是这 Agni, 样子，右手张开五指， yaitu seperti yang 左 digambarkan oleh 手 Sang Se, 右手大拇指按住中指的指节。为什么按住中指叫做火天印？ yaitu 因为密教里面的手指头每一个关节每一个手指是有它的代表的。 di 以 dalam 这个 Tantrayana 三位一 mudra 地 yaitu jari-jari kita memiliki 水 makna masing-masing. 火 Yaitu kita 风 menekan pada 空， jari, 所以按住 telunjuk 中 dari 指就是 tengah, 火指，按住无名指就是水指。所以以前佛教做大 memiliki 悲咒水的 makna 洒 dari 净， lima 就是以 elemen. 水指、无名指沾水去洒 Seperti 一 contoh 个 kita 庭院或者 memercikan air 坛场 makaron 的 dari 状态。 sehingga kita harus 火天的 menggunakan 印，它 jari 是火， manis 所 karena 以 ini 火就是按中指， ini 这个 menandakan 就是 elemen 火天神的印。 air. 水天神的印就是左手 Seperti yang 的 digambar 食 Sanse 指 itu 挥下 adalah 来， mudra 这 dari 是 Dewa 水天 air, 印。 Dewa Waruna. 好，这个是题外话。总之，我们今天修护摩、学护摩、火天印，你必须要懂的。
他的咒语，师尊也在文章中有写过，他的咒语是 Om Ai Mu- Nanyu Soha，Om Ai Nanyu Soha。Mantranya 以 adalah 这 Om 个 Om Aina Ai Nanyu Soha. Soha 为真佛宗的传承咒音，因为在 Ini adalah 其他的地方还有记 mantra 载着很多 silsilah 咒语， dari 但 Chen 是师 Focong. 尊是以这个 Om Ai Ini Nanyu adalah Soha mantra 为最 silsilah 主 dari 要 Chen 的咒 Focong 音。 kita, yaitu 那么 mantra 好消息 Dewa 是， Agni. 在真佛宗中务网站上，你如果到真佛法藏的地方搜 Dan 寻 kabar 火天神， baliknya, 会跳出一排资讯。好消息是，这一尊是可以求 Dewa 师尊 Agni, 请冠，也可以求 Anda 师 dapat 尊苗冠， memohon 也可以请上师来 Abhiseka 修 jarak 冠。 jauh dari 那 Maha 么我 Guru. 建议大家有在修护 Atau 魔的，你 memohon 今天知道了这 Abhiseka 个 dari 资讯， Acharya. 我建议大家，你如果能够亲自跟根本上师求灌顶，或 Dan 者是 apabila 写 Anda 信 dapat 求 menerima 苗 Abhiseka 灌顶， jarak secara 分享的是 langsung 你在修护魔，或者你修法 ataupun 当中有很 Abhiseka 大的 jarak 助 jauh, 益。 Anda 那请 Anda 大 dengan 家带 menerima 着恭 Abhiseka 敬的 ini 心去 Anda 求 dapat 这个法的 memiliki 灌顶， manfaat yang 而且它的 besar. 手印、它的咒语、 Sehingga 它的观想， mantra, mudra, dan 幻 visualisasinya 想的形象，就是 ada. 刚刚跟大家分享的。 Visualisasikan 还有练习 seperti 它， wujud 如 yang 果你 tadi. 观 Yang 想 kedua 不 yaitu 出来， adalah 在 bila 火 Anda 天的 tidak 祈 dapat 愿当中， visualisasikan, 火天神跟师尊讲，如果你想不出来，不用特别 nah 想，因为火 Anda tidak 就 perlu 是火天神， visualisasikan secara jelas. 火就代表火天神，所以你 Anda 想不出来， visualisasikan 火 api 天神 saja, 怎么样， karena 那你 api 就可以 sudah 想 melambangkan Dewa 火 Agni. 焰， 这样就好了。 Karena api 那么我 adalah 们前两 melambangkan 页有 Dewa 看 Agni. 到这个 Apabila 有 Anda 两 tidak 张符， dapat 请弟兄帮我 visualisasikan Dewa 看一 Agni, 下。除了在师尊的文章当中可以看到火天神，原来在师尊 selain 的 itu, 符录当中竟 di 然有 dalam 火天神的秘密。 talisman atau 这一 fu 张 dari 符 Maha 叫 Guru 做 juga 火 terdapat 德星君护身符。 satu fu yang berkaitan dengan api 原 yaitu 来 Hode 道教的火德星君就是火天 Xinjun, 神。师尊把这个 yaitu 秘密 adalah 透露 dewa 出来了， yaitu 而且 adalah 它 dewa 不 bintang 只是 api, 护身 itu 符。 adalah 师 Dewa 尊在 Agni. 文章当中讲， Selain 这个符的 ini 秘密就是， adalah 如果真佛宗的 fu 弟 untuk 子 pelindung, 在做护 yaitu 摩的时候， juga 把这张符 ketika 信 masyarakat Chen 印出 Focong 来，放在火灯 Anda 上面， Anda 你一 print 起跟 fu 着一 ini 起 dan 做火 kemudian 供， Anda 那么 bakar di dalam 全 api 场 homa, 这场法会 maka 会得到 upacara 火 api 天 homa 神 ini 加持， akan 参加的弟 mendapatkan 子也 adistana 会得到 dari 火 Dewa 德 Agni 金军的加倍，火德星君的加倍， dan 这个 juga 是秘 Dewa 密。 Hode 所以我希 Xinjun. 望所有的道场、 Ini adalah 所有的 rahasia, 弘法 sehingga 人 saya harapkan 注 segala 重 semua tempat 你知 ibadah, 道这个口 seluruh 诀以后，能 Dharma 够去 Duta, setelah 运 Anda 用， ketahui 能 kiat 够去 ini, 使用。 Anda 这 disebarkan, 个是 luaskan. 敬师重法实 Ini 修。 adalah menghormati guru, menghargai 接 Dharma, 下来 dan 下一张照 rukun 片， bersadana. Kemudian gambar 除了火 selanjutnya, 德星君护身符， selain fu yang 还 tadi itu 有密 Hode 教 Xinjun 护 Husen Fu, 天 yaitu 正坛符。 adalah 这一 Mi 张符 Jiao Ho 连 Tian Zhen 西 Han 藏的 Fu. 仁波切都觉得 Bahkan 非 fu 常的 ini 惊讶，为什么卢师尊能 fu 够画 ini 得出来？ pun yang digambar Maha Guru 这 pun 一张符 mendapat 是他自 pengakuan 写的 dari 哦。 Rinpoche 理论 Tibet. 上，照师尊讲，密教的12天有12 Di, 张的 di 这 dalam 种 12 正 dewa 坛符 tantra 的符饰，他 terdapat 把火 12天 fu 的正 masing-masing. 坛符画出来了。而且这个火天正坛符，在师尊的文章 Fu 中有讲 ini 到，密教里面注重结界，密 di 教徒的 dalam 火 tantra 是 sangat 降伏 mementingkan 人 sima 用的， bandana. 例如金刚火、金刚网就是金刚火网。所以大家 Api 还记得吗？ dapat 在 menaklukkan 前阵子 marah, 的你问我答当 dapat 中， melakukan sima 好 bandana. 像1年还2年前，有人问师尊 Dalam 金 sesi 刚 tanya 火 jawab, 咒 ada yang bertanya 怎么 kepada 念？ Maha Guru, 那么师尊 bagaimana 也在 menjapa 那一次的你 mantra 问我答， Wajra 把它透露 Api. 出来了。原来金刚火咒就是 Ternyata mantra Wajra Api Petsa adalah Om Brahma Petsa Soha。 Brahma Soha. Brahma 是梵天的 Brahma 大 yang 梵天 berarti 的名 Dewa 字 Brahma, Om Fan Petsa Tian. Brahma Soha。那为什么 Om 用 Petsa 梵天 Brahma 的咒 Soha. 语当做 Mengapa 金刚 menggunakan 火咒？ Dewa mantra Dewa 因为在 Brahma? 吠陀神话当中， Dikarenakan 火 di 就是 dalam 梵天的口。 cerita Weda, 把 nyata 这个因缘 Ap 跟大家讲清 Dewa 楚。 Agni adalah 火就 mulut 是 dari 梵 Dewa 天的口， Brahma. 所以金 Api 刚火咒 adalah 是 mulut 念 dari Dewa Om Petsa Brahma. Brahma Soha。 那么这个咒语 Sehingga 用在什么时候？ mantranya 第 adalah 一个，你 mantra 做披甲护 Wajra 身 Api 做 adalah 完 Om 之后， Petsa 你可以 Brahma 加 Soha. 念金刚火咒，等于奉 Sehingga 请 Anda 火 menan 天神来 ketika 升 Anda 起 melakukan 金刚 simbol dan 火 dari 焰， Anda juga 为 dapat 你做第二重的结界。 dapat menjapa 那么第二 mantra 个应用， Wajra Api. 在这边 Ini 讲 adalah 金刚墙、 sekaligus 金刚 mengundang 网、 Dewa 金刚 Agni. 火。我们最常 Kemudian 听到就是4 visualisasikan 重结界，有金刚 yaitu 地基、 seperti 金 sima 刚网、金刚 bandana, 墙。
4 lapis 有 yaitu 双重
金刚火焰， Jala Wajra, 大家还记得吗？ Jala Wajra, yaitu 金 seperti 刚 mudra yang 顶子、 disebut ini 金 adalah 刚网、金刚墙，四周的金刚墙。为什么要点2次火呢？右手的 mengapa 食 perlu 指点左 menyalakan 手的手掌， 2 kali 点1 api 次火，吹一口气，这个就代表升 dan 起 hembuskan 金刚 satu 内院的 nafas, 火，再 yaitu 用左手的食 yaitu 指点 menyalakan 右 api 手 internal. 掌 Kemudian 心， dengan tangan kita 再吹一口 menyalakan 气， api 点 dan 火 kemudian 代 hembuskan 表 satu 点起 hawa. 金刚外 Visualisasi 院的火， itu 就是两 adalah 层火焰，内院的火，外院 menyalakan 的火。 api eksternal 这个时候可以再加念金刚 sehingga 火 secara 2 咒。 lapis 那么 yaitu 好消 internal 息 dan 是， eksternal 这个金刚火咒 ternyalakan 也是可以祈请，根本上是摇灌顶的。 dua lapis 这些 api. 东西都跟火 Dan 天、 mantra 跟 Wajra 火 Api 有 ini kita 关， pun 所 dapat 以一并 memohon 跟大家 abhiseka 做个 kepada 解说。 Maha Guru. 那么对火天有个基本认知的，我们可以开始讲到底什么是护魔，护魔的 Baik, 利益是什么。 selanjutnya 下 kita 一页。 akan membahas mengenai api Homa. 好，火供，好，上页，上页，再上页，对，火供的时候一定要奉请火天神。 哦， Ketika 对， melakukan api Homa 这些 kita 这些 harus 重点 mesti mengundang PPT 到时候 Dewa 大家可 Agni. 以回去再看，我只是把重点先提出来跟大家讲。下一页，再下一页，再下一页。这边讲了火供的起源，还有火供的时候一定要奉请火天神。所以有一次师尊在彩虹雷碉是做护摩， 那 Maha 师 Guru 尊开 pernah 示的时候 mengatakan 说， dalam Dharma 这个 Desana, 刚刚 Maha 烧护 Guru 摩的时候， mengatakan 这个炉子一直 biang biang 叫，原因是因为火天神 selama 跟他讲， dibakar 你们没有奉请我。然后那时候 api, 师尊问师仪，检查了一 nyata 次， Maha Guru 真的 tidak 没有奉 mengundang 请火 Dewa 天， Api. 所以 Nyata 护 setelah 摩是透 diketahui 过火 memang 的 tidak mengundang 火 Dewa 神 Api. 做传达的，不可以没有奉请火天。 Dikarenakan 这 kita 个在我 melakukan 们 api 之后 Homa 会 kita 会提 melalui 到， api. 这个很重要。 Sehingga kita 那 mesti 么 harus mengundang Dewa 护摩 Api 的 untuk menyampaikan pujana 有 dan 浅的 doa. 解释跟深的解释。浅的解释就是刚刚提到 Secara 的，火为 penjelasan 梵天之 secara 口， mudah adalah 你把物 api 用 adalah 去祭天， adalah 这个 mulut 就是 Dewa 最 Brahma, 基本的火供。然而在释迦牟尼佛的教示， yaitu untuk 密 persembahan 教 kepada 的 para 造密 dewata. 的祖师爷，密教的祖师爷，在 Dan 深入 guru 的教 silsilah 导， tantra 他赋予他更深层的意义。 lebih 深的意 mendalami 义就 lagi 是 yaitu adalah 行者、护摩火以及 Sadaka, 本尊 api, 三 Homa, 者 dan 会有 Hadinata 精神 ketiganya 统 menunggu 一、 menjadi 厉 satu, 鬼纯 satu 熟 dan 的一种 memiliki dan 非常高 pikiran 的 menjadi 专注的 terfokus. 修炼，也就是真 Ini 佛祖现在 adalah 教护魔法的 pelatihan 妙 yang 点。 begitu tinggi. 外供诸尊，外供本尊诸 Pujana 天，金刚 eksternal 护法空行诸天， eksternal kepada 内 para 保 dewata 护 Dharma 明 Pala 坦 dan 诚使 Dakini, 种种的罪业 dan 给燃 pajana 烧掉， internal yaitu 去 adalah 除一 membakar 切障 segala 碍之后得 kilesa 到解脱。 secara 这个才 avidya 是 dan 我们现 secara 在真 dan 佛弟 segala 子修习护魔 kekotoran 法 batin 最重要的、 dalam diri. 最高的追求，就是在这里。那么师尊 Inilah 有提到， makna terdalam dari 护 api 摩 Homa. 是密教3大成就当中的其中一个。 第一 Api 个就 Homa 是 adalah 持灵成就， adalah 第二个就是 salah 三摩 satu 地 dari 成就， 3 pencapaian 第 utama 三个 dalam 就是 tantra 护 ini 摩 yaitu 成 adalah 就。 pencapaian Dharani, 那么以 pencapaian 前 Homa 呢， dan 我 pencapaian 在 Samadhi. 听密宗道师地广论的时候，我以为这3个成就是分开来谈的，直到我了解了护摩， Saya kira ketiga hal 自 ini 己也做了那么多 ini 护摩法 tidak 会以后， berkaitan, 我 namun 发 setelah 现 saya 这3个 saya 成 melakukan 就， api Homa 尤 dan 其是 setelah saya 护摩， melakukan Nisadana, 根本就 saya 是把 rasa 这3个成就融合在一起。 saya 我 menyadari 才 bahwa 知道 ketiga sebenarnya 原来为什么 pada 在 saat 真 kita 言宗 melakukan 里面 sadhana api 那么 Homa, 要求 ketiga hal ini 你 sebenarnya itu 行护摩 disatukan, 大法以前，必须 berkaitan. 要有18道、开场戒、金刚戒、念诵等等种种的基础。因为刚刚有提到护 Seperti yang 魔 tadi 法 dikatakan 要 yaitu 求 adalah 是 api 绝 Homa. 对的精神统一。你要如何 Homa 在绝对的精神统一下行法？ memiliki syarat 你如 yaitu 果没 Anda 有 harus 在持名 memfokuskan 上， pikiran 你如果 Anda, 没有在 fokus 沙门之上，你的 konsentrasi. 禅定力、你的定力、慧力、 Bila 解脱 tidak, 力， maka 真正把 kekuatan 它在 samadhi 每一 Anda 当下拿出来。你要如何真正在护 lemah. 摩当中产生你的力量？ Anda 那 harus 根本是不可 begitu 能的，是无稽之 secara 谈。 fokus, secara 所以可以 konsentrasi 讲， Anda 护 menghasilkan 摩是 kekuatan 融合了 selama 持 melakukan 名成 sadhana 就以 api 及三 Homa. 摩地成就的 Sehingga sadhana api 最 Homa 好的一 itu 种
表征。 menyemadukan antara 那么师尊有提到， pencapaian 密 Dharani 教 dan 里面的 pencapaian 有 Samadhi. 很多的供养，包含了 Di 水 dalam 供、 Tantrayana terdapat 杯 banyak 供、烟供， persembahan, 再来 yaitu 就是 puja air, 有很多种的 Trimula 方法 puja, dan juga 提供 Duma 给密教 puja. 弟子学习。 Ini 那 adalah 么 salah 不 satu 应 ada 该去 bentuk 分 pujana 别他们的 dalam 功德，而是 dalam 师尊有 Tantrayana. 讲， Namun kita 他 pun 传 tidak 水 boleh 供法的原因 membeda-bedakannya, 是因为很多地 memberikan 方 atau 并不一定 meremehkannya. 适合做火供， Mahaguru 但做水供就不会 mentransmisikan 常常 harga 被 puja 邻 atau 居 puja 检 air 举啊，被 dikarenakan 附近的这个社区 melakukan 检举。 puja api homa itu 水 begitu 供也 sulit 有它 karena 的 mungkin 含义， karena 那么 begitu 会 banyak 供也 persyaratan. 有它在密教历史上的 Mungkin 定义， saja baik 烟 tetangga 供 yang 也 akan 是另外 komplain. 一种方便法，所以我们不要在这个 Dan 法上 saja 去分别 Trimula 它的 puja 功 dan 德， Duma puja 只 adalah 要你跟 bentuk 这个法有因 upaya 缘， kausalya 你 dalam 因 melakukan 地制宜， pujana. 因时制宜，一切的法缘具足，你只要具足了一切的仪轨，你尽是众法实修，那就会产生它的功德。所以不要在这些 Dikarenakan 修 pahalanya 法义 juga 的形式上 masing-masing 做 itu 分 begitu 别。你一 besar. 旦分别了，你在第一开始的 Dan 缘起 Anda 就 pun 错 jangan 了， saling 那么后面的 membeda-bedakan. 肯定不会有好的结果，也是跟大家分享。那么这个师尊有提到护摩 Mahaguru 的 juga 有mengungkit 3种成就，第一 api 种 homa memiliki 3 jenis 护摩可 pencapaian 以 yaitu adalah 上等成就，就是 api 持名仙 homa 人成功 pencapaian 开始。 tingkat atas yaitu 第二 seperti 种 Dewa 成就 Dharani yang dapat 就是 berkelana di 中 angkasa, 等成就， pencapaian tingkat 得到大法 tingkat 力， tengah yaitu 常持 mendapatkan 念 Dharma 经， bala. 下等成就习真怀觉， Pencapaian tingkat 世 bawah 间 yaitu 所求圆 adalah 满。 keberhasilan dari Catur 但是这个 Karman. 是师尊早期的文章记录的。其实读 Ini 到 yang dikatakan 后 di 面， di 读到 karya 师尊 tulis 的开始， Mahaguru 到 pada zaman 包 dulu. 含从刚刚到现在的这堂课的这个时间里面，我们应该可以知道，其实他的上 Kita 等 dapat 成就 ketahui 远 sebenarnya 远超过了持名仙人。 adalah pencapaian tingkat atas 就是 tidak 跟你 itu 的本 melampaui 尊 tadi yang 跟这 dikatakan 个 yaitu 宇宙的佛性空 berkelana 性 di 融 angkasa. 合在一起，达到 Namun 真正的 adalah 解脱， penyatuan antara 这远 angkasa 远超过持名仙人。 sehingga 所以护摩的法的 jauh 成就是 melampaui 非常 dari 殊 Dewa 胜。 Dharani tadi yang 那 saya 么 sudah 师 sampaikan. 尊再接着讲，你要如何达 Kemudian 到这 Mahaguru 种殊 mengatakan, 胜呢？第一个，心 bagaimana 着 Anda 自己 mencapai 本身的力量， keagungan seperti ini? 诸天 Yaitu 护持 adalah 的力量，还有本 adalah 尊的 kekuatan 力 dari 量，这 Sadaka, kemudian 三者 kekuatan 融合 Adhisthana 在 dari 一起， Dewa, dan 产生了 kekuatan dari 天人 api. 合一，跟 Ketiga 感 ini 应道教的一 disatukan 种 sehingga menjadi 能力。 adalah 所以 itu 师尊在 menjadi 早 ada 期他讲解 menjadi 护摩的时候，他 penyatuan 是用 kekuatan antara 宇 dewa 宙 dan 的能 manusia. 量跟行者自身的能量产生了一种对流现象，用 Sehingga 宇宙的能 terjadi 量场来 antara 讲 perpaduan 这个概 antara 念， kekuatan 这个 dari 是 semesta dengan 非常 kekuatan 殊 dari 胜玄妙的 Sadaka. 事情了。你要体 Ini 会到 adalah 宇 hal 宙的 yang 能 begitu 量，你必须 agung. 自己在做护摩当中有 Sehingga 心 Anda 得， perlu 仪 Anda 轨纯 sendiri 熟之 perlu 后，你的 melakukan 心 sadhana 真正 Piyoma, 达到力 maka 场， Anda baru dapat 通灵的境界， merealisasikannya. 才能够去觉 Anda 受 baru dapat 这种 merasakannya, 这种灵能。师尊 yaitu 的文章当中是 perasaan 讲的，是这样 sensasi 讲的。 seperti ini. 你如果 Ini 有 yang 灵觉 tertulis 的 di 人， dalam 你 buku 就可以 Mahaguru. 感受到这一股灵能。但就是借着这句话，我要再跟大家讲，会后一定会，课后一定会很多人问，那么上 Baik 师 yang 啊， Pak akan 我没有灵 mengatakan, 觉，觉受不到 saya 这 tidak 股 merasakan 灵能怎么 apa-apa, 办？ apapun. 那我要怎么 Bagaimana? 样去找这个宇宙的能 Bagaimana 量场 cara 啊？我 saya 是不是要 merasakan 看到 kekuatan 佛 dari 菩萨 semesta? 下降？哦，是不是要看到这个本尊在护摩 Apakah 法 harus 当中下 melihat 降， para Buddha 或者是 Bodhisattva, 要 para 看到 Adinata 光 muncul? 啊，才叫做这场护 Melihat 摩 cahaya 有产生 baru 法力？ bisa dikatakan baru bisa dikatakan 观 api 念上 homa 是这样 itu 子。 memiliki dharma bala. 当你真正的身 Sebenarnya 口 adalah 意 ketika 清净， pikiran, ucapan, dan 精 perbuatan 神 Anda 统一 bersih, 的时候，这 pikiran 一 Anda 些感 fokus, 应的 terpusat, 现象，宇宙的能量自然而 maka 然的会显现出 yukta 来，而不是 dari 你在一 semesta 开 ini 始去追 akan 逐， muncul 这 secara 是本 alamiah, 末倒置。 bukan dari 所以我 awal 们 Anda 修习 memohonnya. 任何的法，包含在修护摩， Sehingga ketika 最 kita 重要 menekuni 的是 sadhana apapun, 仪 baik 轨 itu api 是不 homa, 是 yang 正确？ terpenting adalah 你的 apakah 顺 tata 序 ritual 是 kita 不是 benar? 正确？你的发 Apakah 心是不是正确？你的 apakah 摆 niatan 设 Anda 的 sudah 坛 benar? 建是不 Apakah 是如法？你是不是真正的 penempatan 身口意在恭敬这个本尊？ membuat 这个 penempatan 才是 altar Anda 真 sudah 正的 benar? 重点， Bagi 而不 apakah 是 urutan Anda 去 sudah benar? 追求那些感应。师尊讲的 Namun 这些是 inilah 一 yang 种 terpenting, 宇宙 bukannya 当中 Anda 的 dalam 实 mengejar 相， suatu 就是 harapan 叫你去 Anda. 追逐那样的现象。 Dikarenakan, 这个也是一个很重 dikarenakan 要的 inilah tujuan 一 utama, 个 yaitu 事 bukan 情。 Anda untuk mengejar 所以 harapan pribadi Anda. 我在
在读完这一段的时候，我刚好一直在想，我到底要怎么跟大家来解释这种加持
跟这种殊胜的能量，我刚好看到空海大师讲的一句话。空海大师怎么讲 Saya 加 baru 持？ saja melihat satu 怎么针对 perkataan nih 加 dari 持这两个 Kobo 字 Daisy 做解 mengenai 释？我这边跟大家分享。 Adistana. 空海大师讲，所谓的 Kobo 加 Daisy, 持就 Guru 是 Kukai Kobo Daisy 把虚 mengatakan 空中佛菩萨的光明 yaitu 投影 yaitu 在众生的心中，这个叫做加。行者 Cia, 因 nah 为 itu 承 menambahkan 接 yaitu 菩提心 segala 是 adistana 为发漏的缘 dari 故，得到 para Buddha 佛菩萨的 Bodhisattva 垂赐护佑， ditempatkan di 来 pada 维持。 hati insan. 所以把这两个重点加起来，叫做加持。所以密教最 Sehingga 重要的大日经跟金刚顶经，大日经的全名叫做大日如来神变加持经。所以大家千万不要误会了，密教讲神通，神通的基础，神 habisnya 通的来由 abinya 是来自于你绝对的 dimuncul 智慧、 dari 绝对的信心，还有发心的正确， dari 它才会产 kepercayaan 生神变， dari 而不是 keyakinan 随 dan 随便便 niatan 哇 Anda yang 来一 sudah 个 dari awal sudah 鬼 benar. 通，鬼也跟你讲什么啊，神来跟你讲什么，这个叫做神变，不是的。所以我又在我的笔记上写下了4个字，叫做双向奔赴。这4个字就是现在人最喜欢用的，双向奔赴的爱情。 你 Yaitu 爱我， keduanya 我也爱你， saling 什么意思？ 你 berkejaran. 要恭敬 Yang 佛菩 dimaksud 萨， 你要全心全意 yaitu 的投 Anda 入你的 secara 心力， penuh 佛菩萨自然 yakin 而 kepada 然会 para 把 Buddha 全心全 Bodhisattva. 意的加持 Maka 灌 para 注给 Buddha 你，这个就 Bodhisattva 是 secara 神 sepenuh 秘 hati 口密 akan 意密的清 mengadistana 净。 diri Anda. 什么叫神秘口密意密？师尊也讲 Apa 过， itu 在 Triguhya? 护摩法里面呢，本尊 Dalam sadhana 就代 Homa, 表意念的清净，护 Adinata 摩者 adalah 就代表口的清净， kesucian 而 pikiran. 行者本身呢， Tungku 就 Homa 代表 adalah 身的清净。 kesucian 所以 pikir 把这3者 ucapan 加起来，就是三 dan 密 sadaka 三念 adalah 跟三密的一种 kesucian 修 tubuh 持 sehingga 方法 inilah 的一个过 Triguhya 程。 kesucian dari pikiran, 那 ucapan 么 dan 刚刚已 perbuatan. 经把这个外护摩，就是 Tadi 你 kita sudah 投供 jelaskan 在护 yaitu 摩当中 adalah 去供养诸尊的概念，已经跟 api 大家讲。 homa 再 eksternal 更进 yaitu 一步跟 Anda 大家讲， Anda 就是密教里面谈 mempersembahkan 护摩，除 pujana 了 melalui 外护摩 api. 以外，还有更深一 Namun 层意义叫 api 内护 homa 摩。 internal. 什么叫内护摩？ Apa itu 以 api 自 homa 身为 internal? 坛城， Yaitu 并 tubuh 进 Anda 到 dalam 火 mandala 光三昧当中。 dan 以什么 memasuki 为护摩？ samadhi 什么为 cahaya api. 财这个燃火的财心呢？以自己的无名贪嗔痴为这个燃 Yaitu 料， dengan kilesa 借着 kekotoran 佛菩萨的光明， kekotoran 把 batin 烦恼 Anda 消 untuk 除掉。 menyalakan 透 api 过 dan 700 kemudian 应变 kekuatan 的修 adisana 持， para Buddha 把你的 Bodhisattva 三脉打 untuk 通， membersihkan 生死 pikiran 之 Anda. 火，浊火通过了这个7重轮， Dan dengan 全部 pelatihan 产 Nadi 生 Bindu 真正的 Pranam 光明， menyalakan api 以自己的 api 光明跟 Kundalini 宇 dan 宙的 melalui 光 api 明结合起来， Kundalini 叫做内护 sehingga 摩。 sehingga seluruh 这时 nadi 候 Anda 大家有一个 percaya 问题， inilah 哇， api 那还要 homa 学 internal. 外护摩啊、内护摩啊，到底要怎么样修？其实，在根本 Sehingga 上是 bagaimana 教导 menekuni api homa 这 yang 个 eksternal dan 护摩 internal, 法 Maha 最 Guru 重要的口诀 mengajarkan 的时候，他就 yaitu 已经讲 adalah 了，火供的 kiat 口诀 utama 是 yaitu 行者、 adalah 火本尊 sadaka, 三 api 者 dan 合一。 adinata 当 ketiganya 你 manunggal 真 menjadi 正 satu. 做到这一点的时候， Ketika Anda 其实 sudah 就是把 benar-benar 外护 mampu 摩和内 mencapai 护摩 ini 合在一起， sehingga Anda 是 sudah 一， 不 menyatukan 是二， api homa 不是 eksternal 把 dan 这两个分 internal 开修。 sehingga 最 tidak 重要的 tidak 还是精 membedakan 神 kedua 统 hal 一， ini. 这样子 Inilah 你 dan 不止 fokus 圆 pada 满了外在的 memfokuskan 加持， pikiran 你也圆满 sehingga 了内 dengan 在的内法的修 dengan 持。 api homa 这个是 internal 密教护 dengan 摩的非常大的一种意 dengan 义，跟大 kesempurnaan 家讲， secara 最 eksternal 后 juga 它能够达到继 menyempurnakan 承 secara 者 internal. 这个果位。那么讲完了外护摩、内护摩，讲解了这些殊胜的来由，跟大家谈，师尊讲护摩 Maha Guru 拿来做 mengatakan 什么作用？它最 apa 简单的 apa fungsi 分 dari 成 api 4 homa 种，也就是息灾、增益、 yaitu ada 敬爱以及 Santika, 行者。 Paustika, 那 Wasikarana 息 dan 灾的 Abicaruka. 这个 Satika atau tolak 范围是 bala 很广的，增益也是很广， memiliki 敬爱也是很广，降服也是很广，看你要求什么事情，它 lihat 各 apa 自 yang 来实 Anda 那基本上 harapkan. 息灾 Namun 就是 secara 治 umum 病，增益就是你 tolak 的 bala 财富 adalah 得 Santika 到 adalah untuk 增长，你 menyembuhkan 的利 penyakit, 益得到增长， kemudian 包含 Paustika memohon 你的寿 berkah, 命得到增长，也属于在增益。敬爱、怀爱 memohon umur panjang, 包含 kemudian 和 Wasikarana atau 平要 cinta 得到 kasih 诚实 atau 诚实 keharmonisan. 小至家庭，小至夫妻，就是 Keharmonisan 小
中、大、 hubungan 近 baik. 都能够圆满，都能够祈求的。降服包含退 Kemudian 服， adalah abicaruka adalah penaklukan, 除 yaitu 这 menaklukkan 个 musuh, 冤亲债主， 除 segala 恶灵， mara, 降服一方的鬼魅之乱， 这 hantu, 些都是 jahat. 在习真怀珠的珠当中所包含的。那么师尊早期传护魔法的时候，有 Nah, 讲 Guru 过 saat 习 awal 真怀珠各自 mentransmisikan 都 api 有 homa 本 ini 尊的。真佛 adalah 宗里面的释 catur 迦 karman 法 masing-masing 以 memiliki 观 adinata 世音菩萨 masing-masing. 为本尊，真护法 Santika 以 dengan 黄 Bodhisattva 凯神为 Wali 本尊， Suara, 敬爱 Pastika dan 法 Jambala 以 Kuning, 准提佛母为本尊， Wasikarana yaitu dengan 降 Mahacundi, 伏法以 Abicaruka 护 yaitu 法 dengan 神大 Patma 神普 Sambawa 洞明王为本尊。 ataupun 这个东西都 Acalanata. 是大家知道一下就好。那么做护魔的时机也跟大家谈一下， Kapan saja 其 melakukan 中 sadhana api homa? 闭关的前后应 Yaitu 该 pada 做护 saat 魔， sebelum dan 闭 sesudah 关前 melakukan 做护魔就是祈 penyepian, 请这 yaitu 个诸 memohon 天菩萨的护持， kepada para 让 Buddha, 我们闭 Bodhisattva, 关 para 顺 Dharma 利。 Pala 闭关 agar 后做护 penyepian 魔， Anda 因为 berjalan 护 dengan 魔本身 lancar. 就是一个大供养法，你做护魔 Dikarenakan 来 puja 感 api, 谢诸尊的护 api 持、护 homa 法神的护持， adalah 所以 pujana yang 闭关 besar. 前后可以做护魔。 Sehingga 接下 sebelum 来 dan 祈 sesudah 求传承加持， sesudah penyepian yaitu 也 Anda 可 dengan 以做 melakukan 护魔， yaitu dengan 祈 bentuk 求 terima 修法 kasih 相 dengan 应也 melakukan 可 api 以做 homa. 护魔。你有鬼神病也可以 Memohon 做护魔，你祈求超度 untuk mencapai 诸 kontak 尊圣诞 yoga, 祝寿， untuk 你祈求风调雨顺、寺庙 panjang 开光， umur, 各 memohon 个地方的清净， keharmonisan, 你全部 kemakmuran, 都可以 Anda 做护 lakukan 魔。 api homa. 简单来说，护魔的应用非 Secara 常的广泛， simpel, 程 sebenarnya 度你只 api 要以 homa 鬼 itu 服 dapat 主， digunakan 那都 untuk 可以 hal 做。 banyak hal. 所以这个时机大家也知道一下。 Sehingga 那 inilah 么护魔 kapan 主 saja 求 harus 调 kita 协，刚刚 lakukan 也 api 跟大家 homa. 稍微讲过了。我觉得 Adinata untuk 这 api 个 homa 总 tadi 会 saya 来 juga 说 sudah 是依 jelaskan 照 secara 主尊 singkat, 的愿力、功德，还有他的 yaitu 作用 Anda 去做。 sesuaikan dengan 那么 dengan 真佛宗的弟子一般来 dengan 讲， ikrar 初 dari 级 idam 学者，当你刚开始做父母的时候， dan 我 Dharma 们 Bala 全 dari 部是 idam. 以大白莲花童子根本上是为本尊，你至少要做100坛，最好 Ya, 200 kita 坛。 sebagai umat 在 Sun 密教 Pocong, 里面，你要 kita 当一个大 harus 谁雷，你 jadikan 最好 Padma 要求400 Kumara 坛，你才有 putih 帮人家做祈福消灾的作用。 sebagai adinata 这个 utama 是 dalam api 都是师 homa 尊所 minimal 讲的。 100 kali bahkan hingga 那 200 么 kali. Bahkan bagi 在 Anda seorang acarya 下面我们 harus 看到 dilakukan 2019 secara 年 400 5月 kali. 28师尊有指示过，龙王不可以 Kemudian pada 作 2019, 为护 apakah 魔法 Raja 为本 Naga 尊， boleh 但 dijadikan 是 adinata 法 api 会 homa? 场跟 Maha Guru 会 mengatakan 造 tidak 成 boleh. 龙王。那 Namun 这一点， apakah kita 我 pada 觉 saat 得我用我的立场来跟大家 pada 解释一 saat 下，因为很多 melakukan 人 api homa 在 bolehkah 上次 mengundang 节目 Raja 问我 Naga? 这个 Boleh. 这个事情，我说其实我也建议这个中委会的这个长老跟上师们，以后如果请示师尊关于这个非常重要的这个更改，对于大家来讲有很大的变动的时候，希望有更多的解释，譬如说进一步请示师尊，为什么龙王不可以作为护魔主尊？ Saya 它的 saya 原 sendiri 因 pun 是什么？ memiliki, 我觉得 memiliki 应该要 saran 跟大 yaitu 家 untuk 再进一步 apabila 讲，大家会 memiliki 比较能够理 memohon 解。 petunjuk dari Maha 照 Guru 我的 perlu 理 untuk 解是这样， menjelaskan lebih detail lagi. 当我读《龙王经》当中讲，龙王有3个最主要的苦，大家都知道的。第一个就是热苦， Seperti Raja 他 Naga, 每一天24 yaitu 小时 saya 分昼夜， setelah 他都觉得他的身体很热， membaca Sutra Raja Naga, saya 所 merasa 以他会 saya 产生 melihat 忧 Raja 愁 Naga 跟 memiliki 烦恼跟燥热。 3 第一个， jenis 第 penderitaan 二 yaitu 个，他的 derita 龙皮 panas, 底下 kedua 永远有 adalah 虫在咬，这个是 yaitu 龙身为畜生 kemudian 道 adalah 的 di 一种业 di 报， tubuh 他的业报，他自己 dari 本身的因 naga 果业报。 terdapat 第 serangga 三个，他横 yang 被金 menggerogoti. 丝鸟 Yang 所 ketiga 食， adalah 这3种苦 yang 跟龙 ketiga 族 adalah 所有龙族 dimangsa 都 oleh 有， Garuda. 除了8大龙王，除了一些佛菩萨化现的龙王，像居里加 Inilah 龙王没 penderitaan 有这个 dari 苦痛以外， naga, 基本上所有的龙族90%都有 segala 这种苦 dari 痛。 dari kaum 所以 kaum 火 naga. 一般的火， Sehingga 对于龙 api 族来说，我相信 pada 可能 umumnya 会让他们造 mungkin 成一种障碍。 api bagi naga itu menjadi suatu 两 rintangan. 个2011年的时候，师尊 Namun pada 传 2011, 过在台湾的将是传过龙王法，那个时候就是以龙王为主尊。 为什么师尊可以以龙 mentransmisikan 王 api 作为 Homa 主 Raja 尊？ Naga. 为 Mengapa 什么 boleh 他的 demikian? 上司同门不可 Mengapa 以以龙王作为护魔主尊？ Acarya ataupun umat lainnya tidak boleh 有一个 melakukan 很奇妙 menjadikan 的观念 Raja 是这样， Naga menjadi Adinata. 护魔火 Api Homa
刚刚好像忘了跟大家讲，不好意思，顺便讲，护摩火象征了人的念头， melambangkan pikiran dari 所以 manusia. 当 Sehingga 人的念头还是 ketika 杂 pikiran 念不定的 manusia 时候，这 masih 个 menjadi 火就 pikiran 是 yang kacau, 杂火， maka ini 凡 adalah 夫的火， api yang 欲 kasar, 望的火， api yang fana, api 它不 nafsu, 是清净的火。 bukan 但是 api yang 根本 murni. 上师做的护摩火不一样， Namun 它的护摩火 api 是 homa yang dilakukan oleh 光 Maha 明 Guru 的、 adalah 清净的、 api homa 智慧 cahaya 的、 yang begitu 信仰的， murni, api 这 homa 个是 yang 有区别 sejuk. 的。所 Inilah 以 yang 除 membedakannya. 非 Sehingga 一个行者， selain 这个是我自己 seorang 的注 sedekah, 解，如果有不 ini 对 ini dari 请 pandangan saya 正。 sendiri. 如果当一个行者你做护 Bila 摩， seorang 你 sedekah 能 melakukan 够 api 把你 homa, 自己跟 bila 火 Anda 跟本 mampu 尊融入虚空，一切化为清净的时候， mampu 我 menyatukan 相 diri 信 Anda 这 dan 个时 memasukkan 候 kepada 迎来一个 menyatukan 主 ke 尊 dalam 来 semesta 作为护摩的主尊来接受供养，都是 sehingga 没关系。 sehingga 但如果你还 Anda 没有 boleh 办 dapat 法，你 menjadikan 的念头 Adinata 还是 apapun 很杂 sebagai 念， Adinata utama 杂 dalam 念 api 则 homa. 非常 Namun 脏的、 apabila 不清净的，那么龙王 api 龙主 Anda 可能 tidak 也会因为 murni, 这样产 mungkin 生那种 saja 障碍，也说不 Raja 定。 Naga ataupun 那 kaum 为什 naga 么 akan 在 mendapat 法会 rintangan 当 seperti 中 ini. 还是可以召请龙王？因为 Kenapa 在 selama 护摩 upacara 当 masih 中， boleh untuk 你 mengundang 准 Raja 备的这些 Naga? 贡品，当你做变化的 Dikarenakan 时候，最主 pada 要的 saat Anda 意 melakukan 义叫 transformasi 做 pada saat 供 api 养。 homa, 所以龙王当 Anda 然可以 terdapat 作 yaitu 为护摩 pujana, 法会当中的一个供养的对象，你祈请他 sehingga Anda 可 dapat 不可以？ menjadikan 可 Raja 以的， Naga 还是可 sebagai 以做 salah 变化做 satu 供养。但是 objek 照根 dalam 本上师的指示， mempersembahkan 我们还是不要 pujana. 以龙王作为护摩的 Namun 主尊， lebih 但 baik 是他 tidak 可以作为 menjadikan Raja 虚 Naga 供的主 sebagai 尊、会供的 Adinata 主尊。 utama. 这个 Namun 是 Anda dapat boleh 在下的一 jadikan 点 sebagai 请教 Adinata dalam 分 Argam 享给大 Puja 家。 dan Trimula 那么刚刚 Puja. 这个还有提到这个五路财神、土地公也不适合 Ada juga yang 作为 mengatakan 法会 yaitu 主 adalah 尊。 dewa 这个 rezeki, lima 跟 penjuru dan dewa 这个五 bumi. 路财神跟土地公本身修行的次第是有 Itu 关系的， dikarenakan 顺便跟大家讲一下。 ini 那么 ini berkaitan dengan 2021 bawaannya 年 dari dewa 4月 rezeki 17 dan 号， dewa 师尊还有记一 bumi. 路谈到，因为弟 Maha 子都没 Guru 有答，有记一路谈到道教的很多诸尊， menjelaskan lebih mendetail 印 lagi. 度教包含印度教的三大神、五大神。什么是三大神？刚刚提到的这个创造神、 Tiga 保护 dewa 神、 utama 破 dalam 坏 Hindu 神、 yaitu 喜欢 adalah Dewa 啊 Siwa, Dewa Brahma, dan Dewa Brahma， Wisnu. 甚至还有马哈斯利亚、萨拉萨蒂、猴神， Mahasri, 还有卡利 Saraswati, 女神，都可以作 Hanuman, 为护 Dewa 摩的 Kali 主尊。这个护摩 boleh 的主尊 dijadikan 是 api 它 hom, 的目的 Adinata 是 api 来 homa 做供养， adalah dengan tujuan 但 untuk 是有一个重 pujana. 点， Namun 如果你要做以这些 terdapat titik poin 诸 penting 尊 yaitu 作为护 adalah 摩的主尊，你必须要在根本上师那里得到这些诸尊的传承，也就 Anda 是 mesti 你 mendapatkan 不要乱 silsilah 做。如果你 dari 没有得到供养， Adinata-Adinata ini. 你就不 Apabila 要 Anda tidak 做该 mendapatkan 尊的 pujana, 以该尊的护摩。 maka 为什么？ Anda tidak 因 boleh 为在护 melakukan 摩当中， pujana 你必须要有 dari 手印、 Adinata 有 tersebut. 咒语、有观想，来达到 Dikarenakan 三密合一。 selama api homa 如果 Anda 你在 memiliki 根本 mudra 上师那 mantra 个 dan 地方你没有得到 visualisasi. 这个传承， Bila 那 Anda 么你 tidak 这台护 mendapatkan 摩是不如法 silsilah 的。 ini, 所以我建议大家， sehingga 虽然师 api 尊 homa 开解 ini tidak 道 sesuai dengan 教、 Dharma. 印度教的诸尊可以作为护摩供养的主尊，但是还是以根本上师传法经过许可的，经过中委会有法务 Sehingga 正式仪 baik 轨 Dewa 通道 Taoisme 的为 ataupun 主， Dewa Hindu 比 itu 较 boleh 不会 saja. 出问 Namun 题。 lebih baik adalah Anda harus 那 harus 么 melalui 这个第三 restu 章 dari 第一 Maha 节的详 Guru 解， untuk 我 melakukan 想 Adinata, 大概 melakukan api homa 讲 dari 到这里。 Adinata tersebut. 最重要的概念就是护摩火，护 Yang 摩就是 terpenting adalah 行者本尊，自 api 力 homa 他力 adalah 诸天的力合在 ada 产 penggabungan 生 dari 种 kekuatan 种的 dari 神 kekuatan 变体 diri 力。 sendiri, kekuatan dari 那 para 么 dewa 我 dan 们会 kekuatan 在 api 接下 yang 来的 tergabung 本来有 yang 6堂课， 但是 manunggal. 我把它浓缩成3堂课。这3堂课当中，接下来2堂课会跟大家讲这个护摩 Di 坛体的 kelas-kelas 摆 selanjutnya, 设， saya akan 护摩 menjelaskan 供品的 mengenai 意义， penyusunan 以及你要 mandala, 如何祈 makna 求。 dari 接 pujana, 下来 dan 还会跟 bagaimana 大家 Anda 讲 harus 这个 berdoanya. 手印咒 Dan 语， juga kemudian 还 saya 有这个 menjelaskan 仪轨，还 mudra, 有这个 mantra, 注意的 dan 事 tata 项， ritualnya. 希望大 Dan 家 hal yang perlu 一 diperhatikan. 起来学习。阿弥陀佛。 Saya harapkan semuanya, mari kita semua ikut belajar mempelajarinya. 阿弥陀佛， Amitofo. 非常感恩莲英上师今 Amitofo, 天 terima 非 kasih 常非 Acarya 常 Lin 细致 Ying 的授课讲 yang 解。 telah 那 menjelaskan 话 dengan 不 begitu 多说， detail. 我们马上进入释疑解惑的 Selanjutnya 环节。 adalah sesi tanya jawab.
请稍等一下。好，那我在这里呢有收集到一个 Zoom 的提问，莲花明海问阿弥陀佛，请问上师，胎场界 Pertanyaannya adalah 妙 dalam 色 sadana 体子要决 penjapaan 定 Garbhadato 修的护摩祖尊的 apakah 安修 menunjukkan 咒轮字月轮观，就是要熟练的吗？第二，金 apakah 刚界 mesti 的 harus 妙色 memahami 体行 yaitu 狮子，这里行者必须 visualisasi 能是在 bijaksara dan cakra chandra dari Adinata 是能与护摩祖尊合一才是那个标准。请上师先回答第一个问题。好，阿弥陀佛，谢谢你的提问呢。是这样的，我刚刚之所以提到这个是八道，还有胎 Yang 场 tadi 界 saya 跟 bahas 金 mengenai 刚界 yaitu 这两 sadana 个念诵 penjapaan 法， Garbhadatu 我 dan 是在 sadana 讲 Wajradatu. 在 Saya 动密的 saya 真密 membahas 宗 yaitu 当中的要 yaitu 求， dalam Tantra Timur yaitu 不 Singgon, 是真佛宗。 bukan 在 di 真 dalam 言宗里面，他们 dalam 要 Chen 修 Fozong 护魔法，护 pada 魔 saat 法是他 melakukan 们 sadana 最 api 大的 homa. 法，在修他们这个最 Dikarenakan 大 dalam 的 Tantra 法 Timur 之 adalah 前， sadana api 必 homa 须 adalah 要 sadana 有 yang paling 这 tinggi. 些的东西为基础。 Sehingga 刚 mereka 刚你 memiliki 提到的这 syarat-syarat 个东 seperti 西，我顺 yang 便 tadi 提一回 dijelaskan. 来。胎场界念诵法是只要决 Sadana 定修护 Garbhadatu 摩祖尊的 yaitu 观修，在胎场界 apakah 念诵 akan 法里 menunjuk 面有很 memastikan 多的 bagaimana 祖 Anda 尊 sadananya itu 都需要 dalam 熟练 sadana 他的种 Garbha 子字、月 Datu 轮、他 memiliki 的 banyak 真言， Adinata 你都需要熟 dan 练， Anda 可能 perlu 也包含你要修的 begitu 护 jelas 摩的祖尊。所以这 harus 边 begitu 并不一定是 memahami 指你所要修的 masing-masing 哪一尊，而是 bijaksara 指 dan 所 cakra 有的 cakra 种子 bijaksara 字、所 dari 有的 setiap 月轮观， Adinata. 你都要非常清楚熟练的， Anda 是 harus 只要 begitu 以这个为 memahaminya. 基础为前提。 Ini adalah sebagai 金刚 dasar 界的念诵前行 dalam 行者 Wajradatu 必须在护摩开始前就必须能与护摩祖尊合一，没有错，在金刚界念诵法里 adalah 面是这样要求的。所以 sadaka 我才 dengan 讲，我刚 Adinata 刚才讲， menyatu 在真佛宗里面， adalah salah 我 satu 们 syarat 弟 yang 子 utama. 是幸福的，因为在皈依以后，你得到 Tadi 护 saya 摩法， mengatakan 你就 kita 可以 umat 开 Sun Wocong 始 itu begitu 修 bahagia. 持。但是前提跟大方向还有这些手 Dikarenakan 法 setelah Anda 一个 menerima 要求， Abhiseka, 其 Anda 实 sudah 最好 boleh 还是 melakukan 建立 sadana 在 api homa. Namun 你能够对一切的仪轨都非常的 Anda 熟 sendiri 悉， pun harus 包含 memiliki 这个 dasar 祖 dan 尊的 kuat, 三段法阵， bahkan 也就是六 termasuk 轨、 dalam 种子 visualisasi 字、 tiga 莲花， tahap dari 还有本尊的 Adinata. 出生，你要非常的纯熟。这些 Anda 东 pun 西都 harus 是 begitu jelas, 最好 harus 的，在 begitu 我讲最好 memahaminya. 的前提下 Pa- 讲，这 Paling 样 baik 不晓得有没有 adalah 回答 Anda 到你的问 memiliki 题？ dasar seperti ini. 好的，第二个问题，上师可以直接回答吗？我刚刚回答了。哦，回答了，好，不好意思。好的，那我这里还有一道是 YouTube 的问题，YouTube 新这边问，请问阿弥陀佛，请问上师，星期日是 Amitofo 否 sementara pada 主持 Sanse 护摩作为帮助 api 努力 home 时 yang 该 dipimpin 带 oleh 着 Maha 怎 Guru 样的观 sebagai 念 kita 和 penonton 如 bagaimana 何 kita 体 harus 验？ bagaimana pandangan dan 好， bagaimana 阿弥 kita 陀 dapat 佛。 merasakannya. 那真佛弟子非常的幸福，每一 Umat 个 Chen Wocong 周 begitu 六师尊 bahagia. 带领共 Setiap 修，每一个周日师尊在 setiap minggu 在 Maha 主持 Guru 护摩， memimpin 那么每一个礼拜天的护 kebaktian dan 摩 juga 主 api 尊都不 homa. 一样。 Tiap 作 api 为观众， api homa tiap 分 minggu 成 itu 两 berbeda 种， sebagai penonton 第一种是在现场，第二种是不 bagi 在现 bagi 场， menjadi dua, 就 yaitu 像 yang 现在 berada 大 yang 家 di 都在 tempat 线 langsung 上， dan yang 那在 dan 现 juga 场跟不 secara 在现场 daring. 有没有什么差？ Apakah ada perbedaannya? 没有差，都要做同样的观想。 Tidak 什么 ada 样的观 berbeda, 想？ yaitu 就 ada 是 Anda 刚 harus 刚 mesti 讲护 melakukan 摩法最重 visualisasi 要的口 yang 诀。 tadi saya 你不管 katakan, 在现场还是不在现场， yaitu baik Anda di tempat 你都要 langsung 想 maupun 你在 tidak di 现 tempat 场， langsung, Anda 然 juga 后 visual 想 Anda jadikan 这 diri 个 Anda 护 di 摩 tempat 法 langsung. 以及根 Kemudian 本 Anda 上所主 visualisasikan 持的这个护摩法的主尊， api homa, 还有你自 juga 己 Adinata 行 api 者本 homa, 身， dan juga diri 三 Anda 者 sendiri, 在护摩中 ketiganya 合一， menunggal menjadi satu. 合一之后，你 Setelah 再 menjadi 来进 satu, 行种种 Anda 细珍怀珠的祈求，譬如说 baru 长寿 dapat 佛， memohon 最主 segala 要它的功 santik, 德作用 segala hal 就是 dari 祈求 segala 长寿， santika, paustika, 以祈 wasikaran, 请 dan abisuruka. 长寿佛 Seperti 加持 contoh 世 Buddha 尊师母 Mitayus, 长寿健康，也 Anda 加持我自己 visualisasi kita 长 Anda 寿 mohon 健康， kepada Buddha 身体 Mitayus untuk 无灾无病。 memberkati 假设 kesehatan dan 这一 panjang 尊 umur. 的护摩的主 Bila 尊 contoh 是这个 Adinatanya 道 adalah 明王，那你就在这个 Acalanata, 精神统一 Anda 之后，
Pada saat pikiran Anda terfokus, Anda memohon kepada acara Nata, yaitu tersingkirkan dari segala rintangan mara, memberikan perlindungan baik segala hal yang Anda mohon. Yang terpenting adalah tadi, yaitu adalah kemanunggalan antara api Homa, Adinata 好 dengan 的， juga 感恩上 Sadaka. 师回答。那现在看起来呢，YouTube 跟 Zoom 都好像是没有提问了，但我们还有一点时间，所以我再等一等大家看还有没有提问。那在这里呢，先做一下报告，就是下个星期我们会将 Pemberitahuan 停课 minggu 一周， depan, yaitu 7月、4 adalah 月 minggu 呢 depan 将继续 kita 的才 akan 像 menghentikan 是 kelas 1 kali. 提到的就是第3章第2节，介绍护摩坛护摩 Dan 的 selanjutnya, 全部制公平 untuk kelas 公平 selanjutnya 的 kita 议会， akan 所以大家记 kita 得 akan 哦。 mengundang Sangsi 那我 untuk 在这边呢，有 menjelaskan 是看到 penyusunan mandala Zoom 这 api 边有一 Homa 个 dan 提问， juga 但是 makna 还 dari 是 pujana sarana puja api Homa. 印尼语翻译。那我们就保留在下一个星期，我们再帮你提问。那 YouTube 这边有一个新的提问，请大家稍等一下，我要 copy paste 上来。Baik, untuk pertanyaan bahasa Indonesia akan dijawab pada pertemuan selanjutnya dikarenakan akan diterjemahkan terlebih dahulu. 好，大 Ya, 家再稍 terima 等一下 kasih. 哈。YouTube 这边有 Jasmine 师姐的提问，上师好，请问护摩法会上拍摄到佛菩萨的火焰形象，意味着该佛菩萨显 Selama 现了 api 吗？ Homa 请上师 terdapat 回答。 gambar api Homa dan juga 阿弥陀佛，谢谢你的提问。这个问题本来是要在这个第3堂课我讲这个观火 di 象的时 sini 候回答。不过既然你现在问了，我就顺着这个 pertanyaannya 议题。 adalah 这个首先这 pada 个问题 selama 分 upacara 成 api Homa melihat 2个部分。 gambaran 第一 Buddha 个部分， Bodhisattva selama api Homa, 你 apakah ini 怎么知道你 menandakan 拍到的是佛菩萨 para 的 Buddha Bodhisattva 你 muncul? 怎么知道你拍到的是 Pertanyaannya 佛菩萨 adalah, bagaimana Anda 你怎么 tahu 定义？ Adinata mana 其实我 yang 们 muncul? 看火象确实根本上是有 Kita 教 lihat 导， wujud dari api, 在火 Maha 当 Guru 中 pernah 可以显 mengatakan 现观世音 secara 菩萨，可以显现阿弥陀佛，可以显现不动明王， selama 可以 api 显 Homa 现 kita 四大天王， dapat muncul 是 berbagai 可以 Buddha 的。因为本 Bodhisattva. 身护摩 Dikarenakan 坛来讲，护摩就是一个曼陀罗， api 护 Homa 摩最 adalah 重要的 mandala, 是引请这个护摩的主尊以及眷属下降 yaitu 到这个护摩 dikarenakan 当 api 中来 Homa 进行。 juga adalah 所以这个 mengundang 地方本 Adinata 来就是它 beserta 的曼陀 kerabat 罗，理论上 Adinata, 它也应该要 sehingga api 下 Homa 降， sendiri 没有 adalah 错。 mandala. 但是它怎么样显现， Namun, 是不是哪一尊的显 bagaimana 现？我 munculnya? 想这个必须要 Saya rasa 修 ini 习有正义有明眼，像师尊一样有天眼有佛眼的人能看， Saya 才能 rasa 够知 untuk 道。所以 bagaimana 我想 Anda 大部 bisa 分的时 melihat 候， Adinata 不管 dalam 这个火象是 api 穿 Homa, 着 saya 对， rasa ini sendiri 我 pun 们会 Anda 觉 harus 得哇，这个 memiliki 火焰很像 kekuatan 阿弥陀 batin. 佛，很像药师金母，很像龙，这个是我们自己觉得的。所以我觉得 Namun 最重要 apabila 的还是回 seperti 归到 kita 我刚 melihat 刚讲的， api yang berbentuk seperti 我 Buddha 相信 Bodhisattva 火 ini 焰有 ini apa 一 yang 种 kita 火 rasakan 形象，或者 masing-masing. 是它燃烧的这个火花， Sehingga 甚至包 segala 括师 wujud 尊提到它的颜色 wujud 是有 dari 它的 api 象征意 sendiri 义的。但是我们 memiliki 不 makna 要把 masing-masing. 整场 Namun 护摩 kita 重点在于你去 jangan jadikan poin 把 penting 这 dari 个 api 火的 Homa 像跟这个佛菩萨的有没有降临于否去做一个绝对的连结。你只要相信你 Jangan 的衣 kaitkan 钵 dengan 传承， apakah api 你 Homa, 的咒语念的是 apakah 对 para 的， Buddha 你的图 Bodhisattva 卡对， hadir 你的 dalam 贡 api 品对， Homa. 本尊会应着你的祈请下降，这个才是最正确的。所以 Inilah yang 我们不 terpenting. 能很直接的这样去连 Sehingga 接， kita 因为 jangan 有太 berkaitkan 多的可能性 antara 了，不 sadana 然这 api 样一样 Homa 会本末 dengan 倒置。我建 apakah 议，如果你 idam, 真的有拍 apakah 到一些什么 Adinata 特殊的， menerima 譬如说光 menerima 或者是 persepujana 非 dengan 常 puas 具体 ataupun 明显的， Adinata 你可以 muncul 传 dalam 真 hadir dalam api 写信 Homa. 到西雅图去请示根本上师的认可，我觉得这样子会比较圆满一点。好， 好的，感恩上师。那我们这边看到，Zoom 有3个问题，YouTube 有2个问题，我们没关系，可以。都是最后的问题。好，稍等一下，我 copy paste 一下。
这个 YouTube 的问题是这样的，请问上师，比如参加会供或其他法会，不是护摩法会，在没 Pertanyaannya 有 adalah apakah mengikuti 护 Trimula 摩 Puja 或 ataupun 为观 api 修 homa, 对象的 bukan 时 api 候， homa? 我们在与会当中又做什么观想呢？ 哇， Bila tidak ada api homa, bagaimana kita 刚刚提到的这 visualisasi? 个火、本尊、行者三者合一，那这个当然是以我们做护摩为 Tadi 前 kita 提之下的观 katakan 点 yaitu 都要 api 讲。 homa, 然 Sadaka 而， dan Adinata. Ini 如果你 dengan 是做水 itu 供 adalah 塔， dengan 当 melalui 然最重要的 media 就要把这个 api. 火 Dan 换 apabila 成 argam 水 puja, 供塔里 Anda 面的水， jadikan Anda 让你 ubah 这个 api 行 menjadi 者跟 air, 本尊合在一起。 yaitu air 像师尊讲，如果你做 Sadaka 水供， dengan 你 Adinata 就自己跟 manunggal 本 menjadi 尊一起 satu. 进到这个水当中，由水供塔当中的水通外面的河水，这个外面的河水再通到大海，大海的水再通到天上的天河圣景处的天河之水。所以每一个法依照每一个法的仪轨，它就是有不同的变化以及观想。会供的观想，会供的仪轨的 Visualisasi 观想 Trimula 是 Puja 很多的，但它的 banyak, 正行 itu 当中 banyak. 最重要的 Namun 还 pada 是 tahap 你自己 indahnya yaitu 跟 adalah 本尊合 Anda 一，就 dengan 像修密 Adinata 坛法， menyatu 不论是 seperti 金 kita 刚经、 melakukan 上师 sadana 相应法还是八 setiap 大 kali 本法， sadana, 正 baik 行 itu 最 sadana 重要 Guru Eka 的 ataupun 就 sadana 是 Maha 护 Idam, 我 8 我 idam. 入，这个 Dan 就是最重要 kemudian 的观想。 所 metode 以你要 memasuki 看 diriku dan 你是 dirinya. 在做什么仪轨啊，去 Sehingga 做一 lihat 些 apa 区 yang 分跟 Anda 变 lakukan, 化。 sadana apa yang Anda 好 tekuni. 的，感恩上师。好，这里YouTube 的一个提问，上师好，我们是不是也一样要修金刚萨埵的法200坛 Apakah 及 kita 持法 harus 呢？ menekuni sadana Wajra 这个 Wajra 问题 Satos 看 baik 不太 200 kali 出 dan juga 前因后 mantranya? 果，不过就它单就 Saya 它 sendiri 本 tidak 身， mengetahui apa 每一个 maksudnya, 皈依真佛 maksud 宗 dari awalnya. 以根本 Namun 你真佛 kita 佛为根本 sebagai 上师的，你皈依真佛宗， sebagai 你就 murid 是 Chen 要 Pocong, 以 murid dari 释 Maha 迦 Guru, 心法为最 kita 基础的 harus 修行，就 jadikan 是要修 sadana 金 Satur 刚心 Prayoga 菩萨 sebagai 法 sadana 200 paling 坛， dasar, 诵 yaitu 百 minimal 次 200 10万 kali. 遍，大礼 Kemudian 佛10 menjapa 万拜， mantra 四皈依10 Sataksara 万，这就 100.000 是 kali, 加 Manamaskara 持 100.000 法的基础。 kali, 所以 puja 当然这 Maha 个问题 Pandala 是 Puja 劣势。 100.000 kali, dan Satu Salah 100.000 kali. 好的，那接下来呢是 Zoom 的提问。上师好，大家吉祥。上师教学非常微妙，获益良多。师尊法教尽施众法实修，所有的密法必须得到灌顶后才能实修。想请问，如果 Dalam 同 tantra 门 ini perlu menerima abhiseka baru dapat melakoni sadana abhiseka sadaranya. Namun apakah belum pernah menerima abhiseka, apakah boleh untuk mempelajari terlebih dahulu, memahami terlebih dahulu, baru menerima abhiseka dan kemudian menekuninya? 不知道，不晓得这位同门大德是哪一位？我非常赞叹，也佩服你的这个提问，谢谢 Saya 你的 sangat 提问， memuji 因为你的提 pertanyaan 问也是我在讲 dari murid 这门 ini. 课之前非常介意的一件事情。理论上是没有错的，每一个法 Ini secara 理 teoris 论 ini 上都 benar. 是要得到根本上师的亲 Secara 化或者 umum 是摇灌， yaitu 不是 adalah 由 abhiseka 这个 yaitu 法 untuk 师给代师不灌 menekuni 之后，你 suatu 才具 sadana 备 harus menerima 穿 abhiseka 越 dari 法门的 dari 资 mula 格， syariat terlebih 甚至去了 dulu 解当中的口 dan 诀。 bahkan 但 harus 是 sebelum 我想 memahami 教 sadana 学 ini perlu 设 menerima 立这门 abhiseka 课， dulu. 不可 Namun 能 saya 所有上 yakin 课的 divisi 人都有得 pendidikan 到护摩灌顶，这个是不可能的。但是这个护摩法 membuat 这门课程， membuka kelas ini 因 saya 为 yakin baik yang belum 还 menerima 是非 abhiseka 常 api 重 homa. 要，所以我在上课前我是这样子跟师尊 Sehingga 祈 sebelum 祷， kelas 跟师尊报 saya memohon kepada 我 Maha 说 Guru, 希 saya 望 lapor kepada Maha, 佛菩萨慈 semoga 悲， para 我 Buddha 们了解， Bodhisattva dengan 在 berbelas 我讲 asih 课之后， agar 我们 kita 了解这门护摩法的 dapat 这个 memahami 这个起承转合，这个脉络，它的历史，甚至包含里面的 sumber 修 dan 法 makna 的口诀 sejati 的 dari 意 api 义。 hama, 最 api 主要是 homa. 教导大家静思重法的实修的精神，还有护摩法的这样的里面的学问。我也希望大家借着这个因缘， Semoga 你们也把 dengan 握住 nidana 法 ini 缘，趁根本 Anda dapat 台注释健在的时候， menghargai 赶 nidana 快把 dharma 握机 ini 缘去求根本上师的清灌。 untuk 但是 memohon 好消 abhiseka 息 secara 是， langsung dari Maha 这 Guru 个护摩法 dan 在真佛宗里面，根本上师是有 hal 许 baiknya 可 adalah Maha Guru 这些 terus 阿阇黎 merestui 是可以代师传法的，这个 yaitu 也是我后面 Acarya 要 atau 跟大 para 家讲。 sangsi dapat 所以 mewakili 你 Maha 们 Guru untuk 像你知道的 untuk 大马玛尼族也 menganugerahi 是非常 abhiseka 非常优秀的，他 api 们一直在 homa. 办这个护摩法的研习营，然后莲太上师、莲父上师、高上师也都讲解过了非常多的护摩法。
很多的讲义，这个都很好，而且那些上师们也都有戴师灌顶，所以我的结论就是，如果你还没有受过护摩法灌顶，你能够给师尊清灌的，你就赶快去求师尊灌顶。如果没有临近的道场，如果有传法的阿塞雷，赶快去求灌顶。这个就是静思重法实修的这个你的精神，所以我非常谢谢你的问题。那么话说回来，假设大家在听这门课之间，你还没有具备这个法源，怎么办？没有关系，你把根 Namun 本上 bagi 师 Anda 顶 yang 在 belum 头， memiliki 你念师尊心 nidana 咒，你告诉师尊， nidana untuk 观想 menerima 诸佛菩萨 abhiseka, 禀报。 apakah Anda boleh 我 mendengar 在 ini? Anda boleh 学习这 saja. 门课，我不是为了 Anda 道法而来听课， visualisasi 我的目的不是 visualisasikan 为 Maha 了 Guru 偷听这 di 个法，然后去偷学， di 而 atas 是 kepala 我 Anda. 想发心去 Yaitu 发展， adalah 发心去 Anda 学习， dengan 那么我也 niatan 会 bukan 等待 untuk mencuri 善巧的 Dharma, 因缘方便之 namun 后来 Anda 接受灌顶。 dengan 这 niatan 个是 yaitu 我的 ingin 发心。 mempelajari sadana 好，交 ini 给以前。 untuk menambah ilmu 好的， dan kemudian hari Anda ingin memohon abhiseka. 上师刚才这一位师姐，她是问，她有做一个补充，她想问是不是第一次做护摩也要做金刚萨 Dan 埵 pertanyaan 的 tadi 护 sebelumnya 摩200坛，除了 yaitu pada saat 大 awal 圆满的melakukan sadana api 照师 homa, 尊讲 apakah 的，就 perlu 是我护摩 melakukan 就是 sadana 做 api homa 大般 wajib 圆满 satwa 同时， selain 所以 sadana 护 api 摩 homa 的学 Padma 习 Kumara 200 坛， Putih? 那你要 Maha 不要 Guru 做金 mengatakan 刚萨 yaitu 埵 Anda 护摩 jadikan 200坛，那又 Padma 是另 Kumara 外 Putih sebagai 另外的，你自己有 Adinata 时间再 Utama. 做。以莲 Adinata 花童子 Utama. 为 Namun 根 untuk 本。 Wajra Satwa, 好，明 bila 白 Anda 了，感 memiliki 恩 waktu 上 Anda 师。 boleh lakukan. Namun 那接下来呢是 Zoom 的莲 Padma 花 Kumara 女 Putih 神， sebagai 她 Adinata 请问上 Utama. 师，我想问一 Kemudian 下 pertanyaan 神通 selanjutnya 力 adalah 有5通是哪5通？ yaitu 5 jenis abinya apa 现在的 saja? 问题都跟这个课堂无关吗？没 Saya 关 ini 系。 pertanyaan ini 一般来讲，这 tidak 个 ada 神通应该 kaitannya 是 dengan 6 kelas 大 ini. 神通啦，佛讲的6 大 Saya 神通 memiliki 是包含 6 jenis 这 abinya 个天 sebenarnya, 眼通、天 yaitu 耳通、 di 宿命 Wacaku, 通、 di 三 Basota, 足通、他心 kemudian 通，还 Pubini 有最后 Wasanu 一个斗净 Satinyana, 通，这是这6通，不是 eh, 5通。 kemampuan batin menyiapkan kekotoran 好的， batin. 感恩上师。那接下来呢是 Zoom 的莲花剑集，他这里请 Kemudian 问， pertanyaan selanjutnya 请问 adalah 上师，我们参加师尊的护摩法会，可以 kita 观想 mengikuti 护摩 upacara 火 api 是 homa 在丹 Maru, 田， kita boleh 然后 visualisasikan 或炼 api 气或保平气 kemudian 就可以 disatukan 运 di 动吗？ Aweduti dan melalui sadana 我其实不太清楚 pernapasan 你这个 botol, 问 apakah 题 boleh 的目的，但 dijadi 是 apakah boleh 照课本上是所 digunakan 传过的保平气的休息的自己独 sadana 立的一套 pernapasan 方 botol 法，跟护 memiliki 摩火 sadana tersendiri 是没 sehingga 有太直接正面的关系的。你自己 tidak 如果 memiliki 要 kaitan 在 langsung 参 dari api 加师 homa. 尊护摩法会，那你把这个火观想进来，亲近你自己的身体，帮助你自己的行气去 Anda 运 dengan 行， api homa 这个 dari 是你 Maha 自己 Guru 个 Anda 人的， visualisasikan masuk ke dalam diri Anda 跟这 untuk 个保平气应该没 menyucikan 有什 diri 么太大 Anda 的关系。 itu boleh, namun tidak 好 memiliki 的， kaitan 感 secara 恩上 langsung 师。 dengan sadana 好， pernapasan 接下 botol. 来呢是义才讲师代问， Kemudian pertanyaan 请 selanjutnya 问上 adalah 师，如果护 apabila 摩 dalam api 护摩 homa 当中 muncul 产生了 api 大量 asap 黑 hitam, 烟，此时主持者 bagaimana 该如 kita 何 harus 转念 mentransformasi 应对？ pikiran 会有 kita? 灾难 Apakah 降 akan 临 ada 吗？ bencana yang 好， muncul? 这个东西也是本来在后面的课要跟大家分 Saya 享的， ini 不过 pertanyaan yang ingin 顺着这个 saya 因缘，师尊 jawab 也 pada 讲过， kelas akhir 在做 terakhir. 护摩的时候，除了观火 Maha 象， Guru mengatakan 也要观想 selain kita 种种其 visualisasikan 他 api 的实 homa, 相，包含排出黑 kita 烟。 juga 但是我们有 visualisasi 做过护摩的都知道，一场护摩下来，不可能没有烟的产 setiap 生。所以 setiap api homa 在 pasti 做护摩 akan 的时候，第一 adanya 个 asap. 要避 Sehingga 免 pertama 黑 yaitu 烟的 adalah 产 Anda 生，这个叫做预防。第二个， Anda 如果它 melakukan 产生， pencegahan 而且 munculnya 产 api 生的非常 asap 多， hitam. 如何对治？ Dan apabila 对 memiliki 治 asap 方 hitam 面 yang 分成 muncul, 2种，是当下的对 bagaimana 治。 kita 当下 mengatasinya? 的这个是金刚就非常重要，他要知道如 Yaitu 何 adalah 短时间内 dalam 添 waktu 油也 singkat 好，或者 bagian 是增加空气对流的燃烧也好， yaitu 去把 nambah 产生 minyak 黑烟的现象 ataupun 把它止 sirkulasi 掉， udara yang 这个 baik, 叫 yaitu 现 yang 场的对治。 ini 至于 adalah 无形 mengatasi 当场， secara 理论上 tempat, 它产生的黑 secara 烟 langsung, 最 namun 是 secara 它产 tak 生黑 kasat 烟的 mata, 因果，其 ini 实就是 munculnya 这 asap 场本 hitam 尊 memiliki 这场护摩 nidananya 本 mas 尊或者是 nah, 护法 sebab 神 akibatnya 来告 sendiri, 知的一种视线 yaitu 跟 di 提 sini 醒。
Berarti yaitu adalah Adinata memberikan suatu peringatan. 有黑烟也好，没有黑烟也好，很多黑烟也好，还是很少黑烟也好，主持者与参加 Munculnya 者 asap 都 hitam 应该在 itu 护摩法会结束之后，持诵 setelah 百字明咒去做忏悔以及转化。 baiknya itu 这个是 munculnya 最 asap 重要的 hitam 层面。 yang banyak 所以 ataupun 每一场 tidak, 礼鬼最重 saya 要的 setiap 就是 kali 要念百 melakukan 字明咒，因为理论 setelah 上 melakukan 我 api 们不 homa 可 yaitu 能 harus 在每 menjadi 一场 mantra 法会都 sataksara. 没有妄念，都没有缺失，是不可能的。所以 Dikarenakan 第一个你要有预防 tiap 的观念， upacara tidak mungkin 第 tidak 一个 ada 预防 pikiran 观念， yang 第二个当下的对策，第 pikiran 三个 yang 最后的转 kacau 化，就是 sehingga 用百 dengan 字明咒最 sadana 好。 dengan mencapa mantra 好的， sataksara 感恩 untuk 上师。 memurnikan 那 dan 我们还 melakukan 有最后5道问题。 dan melakukan 好，这个是请问上师 pemurnian. 如何观火与 Kemudian 行者 pertanyaannya, 本身合一？比如 bagaimana 本尊 visualisasi 和行者 api 合 dan 一，则取 Adinata 本 dengan 尊 dasar 观 akal menjadi 想， satu. 但每次想观想与火合一，都觉得很难理解和体会进入状态。好，这个问题是很好的，这个人问题很好。据我自己的分析跟见解是这样，没有错。一般人来讲，你要把观你自己跟本尊合一，是相对比较容易。当然，也很多人连自己跟本尊合一都很难观想的，因为每个人的根器业缘不同。但相对于火来讲，确实行者跟本尊相对于好观想合一。如果没有办法观想与火合一，怎么办？我分享一个方法。每一次护摩法会后，师尊都会到这个护摩坛前去做一个过火的动作，就是用手抓火，然后让自己清净全身。这是一个清净法，去除障碍，也是一种环境法。这个重点还有一个口诀在里面。当你站在炉前，你会有什么觉受？你会觉受到火的温度。所以因为一般来说，如果你不是主持者，你不是在行法的本人，你坐在这个好像说坛城的附近周围，你并不一定能够感受到火的温度的。如果没有温度，你很难把火移到自己身上，因为火的最代表就是温度，反而不是它的形象。形象好观想，但是难的是温度。所以我建议你在护摩炉前，你感受那个温度，把那样的温度记在你的脑海里，然后回到你的座位上。你在观想本尊的时候，把火观想出来的时候，把温度也加上去。一旦有了温度，自然而然的你会产生一种热能。这个是我自己本身的经验。如果你连这个都很难做到，我只能告诉你，只要你尽力的观想火在你身上就可以了。好，明白，谢谢上师。好，接下来是 YouTube 的提问，上师好，再问一问护摩法会当中，大家静坐那刻，闻到一阵又一阵舒服的香水味道，是不是很多空行母或仙女降临了吗？记得那是金母的护摩法会，谢谢，请上师回答。我们在做护摩当中有很多很多的贡品，其中有不少的贡品，不管是男诸尊、女诸尊、白诸尊愤怒尊，都会供香水，所以都会有一阵子是洒香水。那么我们供香水之后也会跟大家讲，前面、左边、右边、上面、下面你都要喷洒，代表十方的诸尊你都以香水去供养。这个时候自然而然空气会流通，所以你一定会闻到香水味。这个跟空行母仙女降临没有什么直接的关系。好的，感恩上师。好，接下来呢是 Zoom 这里的莲花明海问，请问上师，师尊清观的护摩火供基本上有包含什么部分？是否有包含习增怀珠、超度的9品莲花印、灯茶果的手印、画护摩令牌符、9字真言？好，谢谢大家的提问呢。那么你们的提问都是问我后面
课堂上要讲的。那这个问题是这样：师尊清观的护摩法，你可以比的手印包含什么？师尊在2021年还有2007年的法会上有讲过习真怀珠的手印，而这习真怀珠的手印也不是师尊教上师的习真怀珠，是师尊演示给大家看，说同门也可以比的。我先来比一次：习真怀，这四个同门，你接受过灌顶也可以比，这四个可以。他教导上师的，上师还有很多习真怀珠，那个不行，所以不要看着人家比就跟着比。超度的九品莲花印不可以比，那个是上师灌顶才可以比的。花、香、灯、茶、果，这个可以比。五供的手印可以比。然后画护摩令牌符，这个是画符灌顶，跟护摩灌顶没有关系。九字真言是你要灌顶过不动明王法的灌顶，给师尊亲灌才可以，因为九字真言也不可以摇灌，除非你受过根本上是不动明王法的亲灌，你才可以比九字真言，否则你也不要比。所以除了习真怀珠、花香灯茶果以外，你可以比的就是八大本尊，还有传承的诸尊，还有你受过根本上是灌顶的这些诸尊的手印，你可以比。其他的你觉得很好看的、很移花的，你不要比。好的，明白，谢谢上师。那接下来呢是 Zoom 这里 Kevin 师兄问，请问上师，这应该是有人说左手代表智慧，所以用左手来做供养，将贡品投入炉中，象征是带着智慧做供养，想听听上师的看法。好，那今天我不要再批评有人说了，因为本来就很多人说左手代表智慧，在佛教里面确有这种说法，确实在禅宗里面有讲左手代表智慧，右手代表烦恼，所以有定印以左手压右手上作为你禅定的印，有这种说法。但是像密教里面阿弥陀佛的手印的定印是右手在左手上，那难道阿弥陀佛是用烦恼来压自己的智慧吗？是不是的？所有的印器、所有的咒语法事都有它的代表，所以将左手代表智慧，左手来做供养，将贡品投入炉中，我相信这绝对是没有这种说法。譬如说我的惯用手，我是右撇子，我还规定自己一定要用左手去投，那已经没有顺势了，已经不习惯了，这样 OK 吗？我告诉你如何完整的回答你这个问题，我本来后面课堂会提到的。护摩火的仪轨当中，护摩的仪轨当中有一栋叫做转珠明，哪一条念出来给我？小心。转珠明，左手拿念珠，观想本尊放光；右手拿念珠，观想本尊放光。为什么要从左手绕到右手？照根本上师讲的，就是把你的智慧本尊引请到对面虚空，放光来加持你。左手也清净，右手也清净。转完之后，一切清净之后，你把这个念珠挂到你自己的身上，全身都清净。这个时候哪有分左手是智慧，右手是烦恼，右手是烦恼，左手是智慧的分，全部清净。不管你用左手右手，全部都可以。好，明白，感恩上师。那最后一道问题，因为时间有限，我们最后一道问题是来自 YouTube 的子晴师姐。子晴问的，请问上师护摩供养当中，招请诸尊佛菩萨、地神龙王是有次序的吗？感谢上师。
好，阿弥陀佛，当然是有次序的，这跟我们密教做供养一样，一定是先供养根本上师，再供养佛菩萨、金刚护法、空行诸天，再来供养地居神，当然是有次序的，一定要有次序。好，阿弥陀佛。好，感恩上师的解答。等一下哈，我先看。OK，非常感恩上师今天解答了很多道问题。辛苦了，辛苦了。谢谢上师。那一些问题呢，我们收集了，会在下一堂课为大家解答。那我在这里呢，再一次温馨提醒，下个星期我们将暂停1周，7月4日我们再继续线上上课。那今天呢，课程来到尾声，我们非常感谢今天的翻译员，英语翻译员连安法师，印尼语翻译员图真师兄，感恩所有在幕后默默付出的义工及辅导员们，谢谢 Zoom、YouTube 和 Facebook 线上所有莲花童子们。好，那我们就现在大家可以一起打开麦克风，跟我们的授课师莲英上师说再见啦！谢谢大家。好，谢谢大家，谢谢辛苦了。谢谢上师，阿弥陀佛，上师，谢谢大家，谢谢上师，上师谢谢上师，感恩上师，谢谢大家，感恩所有，谢谢上师，感谢谢恩莲上师，谢谢主持人，谢谢阿弥陀佛，再见，谢谢上师，谢谢大家，谢谢上师，谢谢大家，谢谢上师，太感恩了，感恩上师，感恩感谢。嗯。